Ia, e ofa alofa ma faatalofa atu le tatou polokalame i le paia lasilasi o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia. Malo foi le lagi matafi i le tapuaiga a le tatou atunuu, ia a o alofaiva na tama fanau i feau ma galuega pei ona masani ai. Malo le galue, malo foi le faamalolosi ua tatou i ai i le siui o feau ma galuega o lenei vaiaso e faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Atua i le ola, o le malosi, o mafaufauga lelei, ia faaopoopo i ai ma lou faamaoni i au galuega, ia ua 100% lenei vaiaso. Vagana ai oe, ia sa e vili mai a o nga e te le i mai nga sa e alu e fai ou vae, a, ia a foi lele ia faatasi pea le alii o le lalolagi ma oe. Ioe. E i ai le agalelei o le fili ia faapena ona lelei pea le lua mafutaga mo le mea o le vili pepelo e faagoi a, a o nga e malosi. Ia nga uma nga e vili i le po pule a, ia your car is sick a, ia e moe a la i le le aso atoa. E kei ange loa, ia matuai manaia le afiafi i le faaafu. E alu loa e faaafu a, e misi ma se mafaufau o lau faagoi lea na fai o le mai a. Ia, ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua faataunuuina ia fuafuaga ia le gata foi lea o feau ma galuega a le paia ma le mamalu tele o le tatou atunuu i lenei foi vaiaso. Faatalofa atu ai le nai tama ma nai tinā matutua tuaasinasina o le tatou atunuu. Malo le soifua manuia, suisuga i faafeagaiga i so o se fata faitaulaga, aua le Atua ma lona finagalo. Faatalofa atu foi i Patele ma Patele Tamaitai Sa Monike, Afioga i Epikopo mo latou fesoasoani, aemaise ia nai faifeau talai misionare o le tatou atunuu sa lalau i so o se atunuu o lenei lalolagi, aua le Atua ma lona finagalo. Ia, faatalofa atu foi i le loaloa o le tatou atunuu ua afea Aotearoa nei i tafaoga aemaise o fuafuaga faaleaiga, ia, o faalavelave pe ua o le mea lea i ai tatou, a, a leai a faalavelave tatou te le afea Niu Sila, a leai faalavelave tou te le o i Ausetalia, a leai foi faalavelave matou te le fai atu i Samoa, a. O le mea la lena foi lele tatau lava ona fai se suiga o lenei tausaga, e ui lava ua fai si taugata o le soifuaga, a. Ua sau lava nei i le pamu o le tulu lele i le laka atu ai i le afu lea e te alu ai agai o le malae vaalele, a, e leai le pamu o le tulu na ia i ina. Na lau te malo mo ke sau e upu lau taavale, a, vaeane le faafofoga a le atunuu. E tasi ma le afa minute na ou savali ai i o le pamu. A, a ou alu atu i le pamu fai mai le tala o le teine, sorry, ua leai se penisini. Faapea, oi ka fiola e. A, oi ka fiola e, leai se penisini. A, ia, o le tailo i ai, o le pamu lava ia o le tulu i le i i, ma Onehaga, lea ou te iloa ua leai se penisini. A, na i ai foi lava le taimi na ou osooso atu ai i ina i Onehaga nei i lenei aso. A, ia ou tilotilo atu ai i le saini lapoa na e tuu mai i luma o le tulu, a, na o le kiso la e maua. A o se upu lava la o le 1.95, a, ou te le iloa pe i ai se 98 i ina lavaga, ua leai se mea. Leai se penisini. A, ia e meimei mai le pamu o le seli, la ua $3. A, pe a faapea e 95 lau taavale, ia o le 91 masalo po o se mea o le lata foi ia i le $3. A, tulaga faapena. Ia, o le soifuaga lena, lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Manatua sa ou fai atu ia le tatou polokalame le Aso Lulu, a faapea latalata oe i le shopping centre, ia savalivali ia e fai lau faatau. A faapea latalata oe i le dairy, a, savalivali ia e fai lau faatau. A, o tulaga uma aua e i ai le taimi e alualu lava te i ua sioki faasoloatoa le penisini. A, lona uiga ua tatau ona lockdown tatou. A, a o se upu la i le tatou o i le pasi ma le tatou o i le train, ia, talofa e so mai lona uiga ta te atu ua tumu faasoloatoa le, a, le train ma le pasi. Ia, ma le iloa ai po o le a le ituaiga migoi tatou te migoi ai. O le tulaga la lena o le aso, ke le iloa po ua toe maua se penisini i le taimi lenei i le pamu o le tulu lea i e te ava atu loa i te alu i le malae vaalele, a, ua leai se penisini. Ia ou te le iloa i isi pamu po o i ai ni penisini, a o le shed ia ma isi pamu, o le tau lena la ua i ai le penisini ua $3 ma sene. Ia, e tulaga la lea o lea e fai ai si popole o tatou i le taimi lenei leaga e moni lava o le tulaga tau taavale, ae o le taulealea lea i totonu o so o se aiga. Ke alu e ke faatau e ke alu ai i le fomai, a, e ke alu ai e fai au feau masani, e ke alu ai i le lotu, e ke alu ai e ke faigaluega, so o se mea. E faalagolago la tatou i le tau o le penisini. A, vaevaai, le uluai alii, Luisa fai mai, yes, $1.87 i Hastings, ke le iloa po o le tiso lea e talanoa mai ai ia le uluai alii. A, o le tulaga lena. Ua taugata le penisini i lenei taimi. A, mafua mai ia i le taua lea e faagasolo i le taimi lenei. Tatou tatalo ia i le Atua ina ia sau se taimi vave e tafa ai finagalo o nei ia taitai o nei atunuu ina ia faauma loa ia ma se i toe foi le lalolagi i le mea e pei ona... Leaga leaga o tatou lea e aafia i le faaletonu lea. E aafia ai le lalolagi atoa. Ia, le iloa po o le mea foi lena lea ua alu ai i luga le tau o pasese. Fai si taugata foi o pasese ia latou. Ia, ma tulaga pei ona i ai ia le tau o penisini, ia lelei, vaavaai i ai. 287. Ia, masalo le 91 lena lea e talanoa mai ai le uluai alii. Faafetai lava le uluai alii mo le update. A o le tulaga lena, tulaga lena, taua tele le sefe o lau penisini i le alu e faigaluega. Ae a faapea na e tele le seleni i lau taga, a e ese lava le tele o le seleni, ese lou alu atu i le pamu ua leai se penisini. Masalo le vaega lea e tau tala tuu mai i lenei taimi o le kiso. Ia, e taatia atu i ou autafa e fai ai ia lau fuafuaga i le taimi lenei, ia ma tulaga pei ona i ai le taugata o le soifuaga ua i ai tatou, aemaise lava ia i mea tau penisini. Ae alu atu se faleoloa la ua alu i luga le tau o le moa, na alu atu loa lea fai le faatauoloa vaai, o le tatou moa e le o import mai Ausetalia po o Isaraelu po o o i Amerika. O lea lava e maua tatou moa i inei. E leai se mea e ala ai ona alu fua i luga le tau o le tatou moa. Ioe, faamolemole si au tama, tumau pea le tau o le tatou moa. E leai se mea e sii ai fua i luga le tau o le moa e le o sau se tatou moa mai Isaraelu. O lea lava e maua i inei i Niu Sila nei le tatou moa, e leai se mea o le a alu ai fua i luga le tau. Ia, o tulaga lena. Lona uiga, o lenei vaiaso, faaiuga o lenei vaiaso, ia o le isi lena vaega e tatau ona e tagatagai ai, ia o le penisini ina ia loa lelei e tatou fuafua. Ia pei foi lea ona ou taua le mea lea o le faleoloa, o le shopping centre ma isi vaega e te agai i ai, ona o tatou i le taimi lenei, e te tilotilo atu i luma o le tou fale i le dairy, ae te alu lava i le taavale. E te alu lava i le taavale, a o la e te iloa atu le dairy i luma o lou fale. Ia pe le atoa se 10 minute e te savali ai i le dairy. Manaia foi lena e fai ai sina faamalositino mo tatou. Ia o le mea lea ua i ai tatou i le taimi nei, ia po o le a le 10 minute, ae laa le 20 minute sole, matua le auala, ae taua le savali. Ia e fai foi sina faamalositino mo tatou pe a faatusatusa le tulaga ua i ai, ia lou alu atu i le pamu, lou malo atu i le pamu e utu lau taavale ae fai mai ua leai se penisini. Ia ona ou soso mai lava lea i le seli le soso atu. Ke sau la i ina la ua $3 ma sene le tau o le 95. Masalo toeitiiti foi $3 le tau o le 91. Ia, 98, ia masalo o le tau foi lava lea e i ai, $3 ma sene. Ua alu i luga le tau o le penisini, ia, ma vaega pei ona i ai ia le aafiaga o le lalolagi, ia, i le taua pei ona faagasolo nei. Ia, ae pei o le tulaga lena e tatau ona tatou tulivae ma tatou tatalo i le Atua, tuu atu ai taitai o lenei atunuu ina ia maua le fifilemu, ia aua e fai e latou ae o ai i luga tau o mea nei, aua leaga o mea nei o lea e lau mai atunuu nei, ia pei ona i ai ia Iran faasolo atu i ina i Iraq ia ma o i lea e sau ai le tatou penisini. Ia, ae a faaletonu la atunuu na, lea e sapalaia mai le penisini ma le suauu, o tulaga la na e tilotilo i ai tatou. O lou alu atu e utu lau taavale ua leai se penisini. Ia, ae ui lea, malo le galulue, faamalolosi foi le tatou atunuu i lenei foi vaiaso i feau ma galuega, o i latou ua faasauli mo le sifi o le afiafi po o le sifi po, ia, sagai ane ai o le tai, faapena ona maua le malosi, maua le matala, ia, maua ia le filemu o le Atua a o tatou i ai i le faamaeaina, ia, ma le amataina o feau ma galuega o lenei foi vaega o le afiafi. 29 minute na tano le 7. Afia maua sosa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai manu kau nei Omega Cars. Uma loa le kesi le Omega Cars. Suga, o fega whakao e lo kavale fou maunga Max Ila. Se ga uka amilo i au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e maua ai so se ituaiga mag ma pau kavale. A o le mea piko sili, e na o le 25 kālā le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e toe maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi seti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warrant of Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Cue Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. O le Accounting 2000 Limited e faila ai au lafoga pisinisi ma isi lafoga i le maea ai o le tausaga faaletupe i tausaga uma. O le auala lea e mafai ai ona toe maua tupe e tatau ona toe fo'i mai ia te oe. E fesoasoani foi le Accounting 2000 Limited ia te oe e aloese mai le totogia o tupe e lē tatau. E fesoasoani foi ia te oe e maua lafoga toe fo'i mai. Faafesootai Bashka Prasad mai Fiti, Accounting 2000 Limited i le telefoni 022 479 5114, 022 479 5114. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati 27 minute ona tale o le itula e 7 lagolago malosi lena o le tatou polokalame lenei foi vaega le afiafi o le Accounting 2000 Limited ia mo fuafuaga pei ona i ai ia aulafoga. Faagasolo le tatou polokalame musika seu fifiloi o lenei foi vaega le afiafi ia ma le siufofoga matagofie si ou uso ia Pesa Ili Maleota. Sa ou moe ai fai la uli o fai mana E alunga lo'u tau au ai te sisipa. Oh yeah. Na ou musumusu atu i lau taliga I love you honey. Mafusi mai oe ulima. Au na na o Na e whaliu ma e pō mai ita Emi loa tino ai le la le le isunga uwharinga. Oh yeah. Ai kute ia le ua nau sili a uma whauwhanga sa tava vale lo Sosefina. Au na na a. Sosefina. Sosefina. Like I want the last. E ala na, siufofoga matagofie na susuga ia Waino, ia ma le fatuga po o le pese le susuga ia Pesa Ili Maleota. Ia pei ona ia tatou faafiafiaga seufiafiloi mo le manava galuega o lenei foi vaega o le afiafi. Ripoti mai luga o le tatou auala, e faagasolo i ai au fuafuaga o le manava galuega o lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua ia a le Radio Samoa 1593 a mo lenei foi afiafi. Matau atu i luga o le tatou auala sologa lelei feoaiga le tatou atunuu. Ia pei ona i ai le manavaa'i o feau ma galuega o lenei foi aso Faraile. Leai se faalavelave o faapena ona ripotia mai lenei afiafi. Ia a tulaga pei ona i ai ia le pisi gaua kau feoloolo mai ia lenei taimi. Ia lea ua afea la tali itula e 7 se i vagana ai luga o le motorway, ia le agai i le itu lea i le west o ga fai si tau poloka laitiiti. Ia ae o lo o sologa lelei feoaiga le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Malo le fai o le faiva. Ia ma faamanatu atu lou saogalemu i so o se vaega lau e agai ai. O le vaega lea e fai si tau poloka mo le taimi lenei o le agai atu i Manurewa ma Takanini. Faagasolo atu i Papakura, o le vaega lena e always lava e i ai le taimi e pisi faasoloatoa ai. Ia, o le vaega lea ou te matauina e fai si pisi. E oo lava foi i le faaiuga o le vaiaso i le Aso Toonai ma le Aso Sa, matuai poloka faasoloatoa. Le isi vaega lea ou te tilotilo atu, fai si poloka o le off lea i mea Wellington faagasolo atu i Silver Park. Ia, le gata foi lea o le agai atu i TI ia ma Glen Innes. Tulaga na pei ona i ai ia Penrose ia ma faagasolo atu ai i Rewa, ia o vaega na a fia Pakuraga, ia le matau atu fai si poloka o le vaega na ia ma tulaga pei ona i ai le feoaiga a tatou taavale. O le off atu lea mai Euro faagasolo atu i ina i te Iwirangi, le gata foi lea le agai atu i Blockers Bay, ia ma e oso atu ai i ina i Newlyn, Kelston ma Glen Eden, ia sologa lelei foi lena faaitu pei ona i ai tatou. Agai mai le malae vaalele poloka laitiiti, laitiiti i luga o le auala, aemaise lava lou alu ese mai ma le malae vaalele, ia faagasolo mai i inei ia matou i ma Papatoe, faagasolo atu i ina i Manukau, ia le gata foi lea o Tahuhu ma Otara, ia pei ona i ai tatou feoaiga o lenei afiafi. Ia o tulaga na pei ona i ai tatou feoaiga lagi lelei, ia ma sologa lelei ia feoaiga o le tatou auala lenei afiafi, leai se faalavelave o ripotia mai, ia na o lou mataala lava ma e mataalia i luga o le auala faamolemole, ia na ua tele ina tou manava faatasi ma si vaega nei o autafa ngai luma ma ngai ou kua, ia faifai le, lemu lou sa, ia ma vaai lou saogalemu. Ripoti na mo tatou i lenei foi afiafi mai luga o le auala. O le siufofoga ua agi malu mai e tena. Ua goto lona la ua mapu i le galuega. Ua fulelea o siana tautua ua vela. Tofilau le au ana e o le tagaloa. E lena siufoga matagofie se uso ia Pesa ili Maleota ma nisi nau fatuga mo tatou lenei vaega le afiafi. Faatalofa atu ina ia tatou o ma paaga le mafuta mai sina leo mai luga o le tatou YouTube channel. E uluai Luisa Fuimono Aiu malo soifua manuia le uluai. Le gata foi lea faatalofa atu ia Lai Faleava a lau faumalu malo le soifua manuia malo foi le galue lenei afiafi. A faatalofa atu le tatou polokalame Christina Tanuvasa mai Melepone i Ausetalia, malo Christina. Ia, faamoemoe sa manuia feau ma fuafuaga aemaise o galuega o lenei vaiaso mafuta mai Melepone i Ausetalia. Devin Silona, te faatalofa atu, faafetai le faatasi mai. Ken Palmer, alofa atu, faafetai le faatasi mai Brisbane, Ausetalia. Ia, le gata foi lea, a faatalofa atu se uso a le Vaopolo Pauli Ioelu Uga po le mafuta mai. Alofa atu uso, faafetai le faatasi mai. Ia, le gata foi lea Jacinta Ma, Malo le soifua manuia. Si ou uso ia John Pasi, ioe. Ka masasao. Alofa atu John, faafetai le faatasi mai. Penny Lafaele, mai Mount Albert. Talofa Penny, alofa atu moe ma le aiga. Faatalofa atu foi si ou uso ia Noa Faaotaota, le mafuta mai Melepone i Ausetalia, malo le soifua manuia. Cecilia Tuigamala, ia ma feau ma galuega o lenei vaiaso. Malo le galulue Cecilia. Faatalofa atu foi ia Tiai Iti Tiai, ia 1115, soifua manuia, i luga o le tatou YouTube channel, le maua mai ai le tatou polokalame. Soifua manuia Seti Ala e Lua, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai, si ou uso ia Iosua Teo, i luga o le tatou YouTube channel. I luga o le tatou YouTube channel, leaga o fai mo ngi mo te aso a mai ka ua. Ia, faamoemoe o ngā lava e kumau lou kama lelei lenei afiafi. Alofa atu uso, faafetai le faatasi mai. Ia, ma le tatou polokalame aemaise le tatou tautua le Radio Samoa 15 93. A moi na ua 12 minuta na tale o le 7, tale 7. Toe faasalauina o tatou tala mai Samoa. Hey, ulu po. E a lena, o le ulupo'o a, o le ulupo'o. Faamoemoe o gae lelei i lau ulupo'o, ia faamoemoe foi o e nofo atu lau ulupo'o i ou autafa, ia ma e faamoemoe foi e loo mafaufau lau ulupo'o e gimo i se taimi vave o lenei afiafi. Ioe, o le ulupo'o a lau tama o Josh leai e loku lau ulupo'o. Ioe, lau ulupo'o ga e loku. Alofa atu Josh. Faafetai le faatasi mai. Ueta sister, alofa atu brother, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega afiafi. Ia ma le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Fili Atele Mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Ia ma le tatou polokalame pei ona i ai Musika Radio Samoa 15 a mo Cecilia kua kaikai lalo. Seti ala e lua malo le soifua manuia faafetai le faatasi mai lenei foi vaega afiafi. O aso uma i lo'u nei mafaufauga O sa'u mea alofa taua mo oe seia o'o i le iuga. Ponia no sili o te le tuua o mea aoga. Ua na o lou leo lelei Ia ouga. Ua na o lou leo lelei Ia ouga. O alofa nei Taua o ni mea lelei O te tavutauina pea I le lalolagi ma so o se mea. Tau o se pese O te fia whaia pea mo oe O lau nei mea alofa O te iai ma oe O lau nei mea. faafiafiaga sui fefiloi mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Faasolosolo ai ou mafaufauga ia i le maea ai o au feau ma au galuega o lenei vaiaso. Malo le galue, malo le faamalolosi. Ia, faamoemoe o le alu atu le tatou musika a o tumau pea lou mafaufau i tua o le tou fale taavale. E ke vaeva oe i tua o lou fale taavale, ia pe ke vaeva oe ma le loomatua i totonu o le tou fale, e leai se mea o le a e alu ai fua i le fale o le isi ulupoo. Ha. E ke nofo lava oe i le tou fale ma fai ai lava au fika, a o na e te saogalemu i le tou fale. Ah. Ia, o le taimi foi nei ua tele poloka a leoleo, ua tele cameras a leoleo i luga o le auala, ia, ma tulaga e ono alu ai le tatou seleni, ae ua fai si taugata o lenei soifuaga ua tatou i ai. Mafua mai e lou fealuai ona i le taavale. Ah, o le mea pito e sili na ave i ai lou faamuamua o le soifua, ia, ma le tulaga pei ona i ai le saogalemu mo tatou i lenei foi vaitaimi. Ua tala fitu mai e le faafofoga te faasalauina o tatou tala mai Samoa. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Usi mai lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu i le taualuga o le galuega, feiloai foi i lenei aso fou o tala taulogologo. Ua taualuga taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono a le atunuu na usuia i lenei vaiaso i le pasia o le lafo a le Afioga i le Palemia o le a suesueina ai e le Komiti o Amioga Taualoa ma Tulaga Aloaia a le Palemene, le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, faapea le faipule o Faleata 3, o sui usufono uma o lo o agaia le Malo. O le saunoaga faa-Minisita a le Taitai o le Malo na ia faailoa ai, e silia le 200 faamaumauga ua maea ona tapena e le Faigamalo o lo o i ai upu lafo ma ni saunoaga a sui faipule ua tuuaia ua foua ai le Malo faapea le taufaaleaga. O ni faamaumauga foi ua tuuaia ai ma ni ofisa faasalalau ae le i faailoaina e le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, po o ai ia auaunaga faasalalau. Ou te tuuina atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faamaumauga uma nei. Tuu atu i ou aao, o oe o le pao ma le pule o le Maota. Tuuina atu i le tatou Komiti Faapitoa o Amio Taualoa, lea ua matua soli pala ma malepelepe. E gata i upu e fai mai lenei itu, a o upu e fai i le atunuu. Momoli la i nifo o le Komiti Faapitoa, Power and Privilege Committee, e sailiili uma ma vaai ai le tulaga e fai faasalaga talafeagai ina ia tapu ai le mea lea. Lona lua, ua maea ona tapena uma faamaumauga uma foi nei, tuu atu i le aao o le Loia Sili a le tatou Malo. Tilotilo ma vaai i le tulaga o le fou malo, treason, ina ia matua fai ni faaiuga talafeagai i lalo o le Tulafono, taofia uma ai mea nei. Lona tolu, ua i aao o le Malo nisi o fuafuaga i le Matagaluega o Leoleo. Faatulai ai taufaaleaga i Minisita o le Kapeneta, le Afioga ia Aiono, le faletua o Vaele na tuuaia leaga i le maliu a le tama lea e sue nei po o ai. Faapena foi ma tuuina atu le Malo le faufauga e faaoo le oti ia te au. Ua tapena lelei mea na, o le a tatau loa ona ave i le mea e tatau ona fai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei ona ou fai atu, sa ou tu toatuli i le Atua alofa, o ai mai le musumusuga mana ma le tali o le mataupu lenei. Ae oo mai le taeao lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tali lea lea ua aumai. Faatuina atu ai le lafo i latou nei e aafia i le mataupu lenei. Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le tofa ia Lauofo Pierre ma le tofa ia Lealailepule. Faapea ma le toavalu o ofisa faasalalau o lo o latou faia pea le mea lenei i le ao atoa ma le po. Tuuina atu ai ma lou agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o ala ia o mea faaooina atu. A o le tulaga faava-o-Malo ma le tulaga o le Malo, ua ou tapena i le Afioga i le Loia Sili ma le Matagaluega o Leoleo faatino ai mea ia. O le lafo lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu atu ai, faailoa aloaia ma tuuina atu uma ia faamaumauga i lau Afioga aua le faamoemoe. Pule lau Afioga i le aso ma le faatinoga o mea uma e te manatu ai i le isi tatou aso fono, ona faataatia ai lea o le agatonu o le mataupu lenei. Le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, le Palemia ma le Taitai o le Malo, i se vaega o lana saunoaga faa-Minisita. Ua faailoa e le Fofoga Fetalai o le Maota, o le a silasila i faamaumauga ma faia ai sana faaiuga mo le isi laasaga e faatino, ae o le a faailoa lea faaiuga i le isi fonotaga o sosoo ai a le Palemene. O le aso 26 o Me ua tolopo i ai taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono, ma o le tauaofiaga lea o le a faataatia ai ma le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le isi tausaga faaletupe e amatalia i le masina o Iulai o le tausaga nei. O Samoa ma isi Malo e 12 o le Pasefika ua aofia i se faaiuga a le auaunaga o femalagaaiga a le Malo o Niu Sila e faapau le totogi e maua ai le visa asiasi i lea atunuu, ae faatoa amata faamamalu i le amataga o le masina o Iuni o le tausaga nei. I le 216 tālā Niu Sila, o le totogi e maua ai lea visa pe a talia se talosaga, e oo atu ia Iuni ua faaitiitia i le 161 tālā Niu Sila le totogi, po o le fee. Faaalia e le Vaega o Femalagaaiga a lea Malo i se faasalalauga faalauaitele, e 12 masina le umi o le a palasi ai le totogi e maua ai lea visa mo atunuu o le Pasefika e pei o Samoa, Amerika Samoa, le FaSamoa po o le Federated States of Micronesia, o le atunuu o Fiti, Kiripati, Nauru, Palau, Papua New Guinea, o le Atu Malesala po o Marshall Islands, Solomona, Tonga, Tuvalu ma Vanuatu. O lea suiga fou ua faailoa e le Ofisa o Femalagaaiga a Niu Sila, o le a mataitu ai le tulaga manaomia o le visa asiasi, aemaise o le 12 masina o le umi o le a faapau ai le totogi, o le a iloa ai se isi laasaga e mafai ai ona toe fetuutuunai lea tau e maua ai le visa asiasi e mafai ai ona ulufale atu i lea atunuu. O isi atunuu e pei ona faailoa i le pepa o faasalalauga, o lo o latou totogi i le 441 tālā tupe Niu Sila pe a talosaga mo lea visa. Ua faailoa le totogi fou o visa asiasi mo atunuu e 12 o le Pasefika, a o talia ai nei se faaiuga a le Palemene o lea atunuu i le talosaga ua taulamua ai le afioga ia Anae A. Faanae ma nisi o Samoa i Niu Sila mo le maua ai o le visa asiasi i Aotearoa mo tagata Samoa ma le Pasefika e aunoa ma le toe talosaga. Ae saoloto le malaga atu i lea atunuu ae faatoa maua le visa asiasi e oomi le tusi folau pe a taunuu i le malae vaalele i Aukilani. Ua faailoa e le Malo o Niu Sila o le malaga asiasi a le Palemia le Susuga ia Christopher Luxon i le amataga o le vaiaso fou, o le fia feiloai lea i taitai o pulega Malo fou a Tonga ma Samoa. Ua faailoa ai se faasalalauga aloaia mai le Malo o Niu Sila, o le naunautaiga o le Palemia ia Luxon, ia saga faamausali sootaga o Malo ma tagata i lana asiasiga, auā o Tonga ma Samoa e 300,000 le faitauaofai o ona tagata ua avea Niu Sila ma o latou atunuu e faamautu ai. Ua tulimatai ai e le Alii Palemia feiloaiga ma le Palemia o Samoa ma Tonga mo ni fetufaaiga o finagalo e saga fausia ai pea sootaga vavalalata. O le a aofia i le aumalaga a le Palemia o Niu Sila nisi o le aufaipisinisi sinia o lea atunuu, faapea sui o mafutaga a tagata lautele o le Pasefika, lea o le a taitai mai e se tama fanau a Samoa, le afioga ia Savae Sir Michael Jones ma Rachel Afeaki. O le a aofia i lea aumalaga ni Minisita o le Malo o Niu Sila ma ni sui faipule o isi pati faaupufai. Ma o le afiafi o le Aso Sa o muamua nei e taunuu ai i Samoa ma le fuafuaga e afea Tonga pe a maea le asiasiga i lo tatou atunuu. E toe taliu i Niu Sila le Palemia ma lana aumalaga i le Aso Lulu o le vaiaso fou. I le Aso Lua o lenei vaiaso na tuuina atu ai i le Palemene le Tulafono Tau Faaofi e faavae ai le Pulega fou e gafa ma le vaaia o atinae o itumalo o le 18 minute e tea ai le 6 o le afiafi o le Aso Tofi, na pasia ai e le Palemene lea Tulafono. O felafolafoaiga i finagalo o faipule o le Itu Agai faapea faipule tutoatasi na molimauina ai, e mamafa lava i le fesiligia o aiaiga o le Tulafono faasino i le filifilia o Taitaifono o Komiti o Fono Faavae e pei ona suia ai taiala mo lea tulaga. O isi aiaiga na fesiligia o le filifiliga o sui o Komiti faapea ma le tulaga o le tuuina atu o le faagaoioiga o nisi o fesoasoani a le Malo e pei o tupe mo le faaleleia o aoga i Fono Faavae. E pei ona silafia o lea ua faaopoopo i ai ma le vaega o le lotoifale, faasino le faafoeina o galuega a sui o nuu ma sui tamaitai, lea ua i totonu o le pulega fou na te vaaia ma pulea le poloketi miliona. O le pasia ai o lea Tulafono Tau Faaofi a le Malo, o le a aveesea ai le pulea o le poloketi mai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. O le Pulega o Atinae o Itumalo, o se auaunaga fou a le Malo o le a faaopoopo i Matagaluega o Faalapotopotoga ma isi pulega a lo tatou Malo. Manuia le faaiuga o le vaiaso. Soifua. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati lenei foi vaega le afiafi ua 10 minute lea ua tea ai ia le itula e 7. Faina faafofoga le tatou atunuu le faaopoopoga lena o le tatou polokalame ia o le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa e saunia ma fofogaina atu e le tofa Autagavaia Tipi Autagavaia ia mo le taualuga i ai o feau ma galuega a le tatou atunuu i lenei vaiaso. Ia ma o mea na o lo o tupu i le faaiuga o lenei vaiaso pei ona faafofoga mai ai ia ia tatou tala fou mo le toe faasalalauina o lenei foi afiafi. A vaega foi le pei ona faafofoga mai ai o le tau o le visa. E 200 ma ona tupu tālā lea sa i ai, masalo o lea ua palasi mai i lalo i le 161 tālā. Ia, o se tala fiafia mo tatou. Ia, ae ia te au ia, tailo i ai. Ah, lea ua palasi le tau o le visa. Ae le o iloa la i ai le faagasologa o le apalaiga o le visa pe faafaigofie. Ah, i lau tau faalogologo atu au ia i le vaega lea, e lelei i le isi itu, ae le lelei i le isi itu. Aua a totogi lava lau 200 ma ona tupu o lau visa lea na i ai muamua, maua lou visa pe le maua le visa e le toe maua lena tupe. A, o le mea lava la e tasi ma le 161 lea la i ai tatou, a, maua le visa pe le maua le visa e le toe maua lava lau 100 ma ona tupu tālā. Faaopoopo i ai ia ma tulaga e pei ona i ai ia le apalaiina o le visa, ia e i ai isi o i latou e apalai latou visa e maua. E i ai nisi o i latou e apalai a latou visa ae decline. Ia e mafua mai details ia ma vaega pei ona moomia e le Ofisa o Femalagaaiga a Niu Sila, ia aua le tulaga o le sponsor ina o tatou tagata mai Samoa e agai mai Niu Sila nei. Ia o le tala fiafia la lena, sefe ai le isi seleni, ia ae alu ai lau $161, ia mo le tau o le visa pe a apalai lou visa. Ia ae a le maua lou visa, ia sorry Uefa e le toe maua lau $161. Tulaga masani, ia pei ona i ai ia le tatou ofisa i Niu Sila o lo o i Samoa. Ou te le o iloa i ai le ofisa lea Niu Sila i Samoa po o le a le umi e tatala ai. Pei lava o vaitaimi ia sa i ai i Samoa e tau umi laitiiti lava le taimi e tatala ai. Ma e pei lava o lea ou te iloa e tatala i vai i aso uma. A o le taimi la lenei, pei ua limiti ea aso e tatala ai si a tatou amio limiti le taimi. E i ai nisi o aso taimi ta te alu atu ai ola se kiu. Ia, ta te le o mailoa la i lenei taimi po o tumau pea le vaega lena, po o le mea pe na o le 3 aso pe 2 ni aso e tatala ai o le vaiaso. Ia, ma tulaga pei ona i ai le Ofisa o le Immigration i Niu Sila i le tatou atunuu o Samoa. Nai vaega lena mo le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua Radio Samoa 15 93 Amo. Se mai sa le tala o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu, kalena o le faiga faiva, ripotia mai e le Ofisa Vaai Tau i Aukilani, faagasolo i ai au fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso. Talo tamo tātou le aso, ia le ua palasi ma le malu mo tātou lenei afiafi 24 tikiri, fai si vevela o tātou lenei aso pei ona i ai le tala o le tau ae lagi lelei. I ai nisi o vaega sa faapena ona toulu vavasolo ai le timuga, ia ma nai savili agiagi solo ai ae sa matele lava ina lagi lelei le tala o le tau mo tātou i le aso. Aso a taeao lea foi faailoa mai mo tātou 23 tikiri lona mafanafana 16 lona malu, lagi lelei foi le tala o le tau mo tātou i le aso a taeao. 23 15 i le aso sa pei ona i ai lagi lelei le aso sa nai timuga toulu vavasolo ai nisi o vaega pei ona i ai le tala o le tau mo tātou i le faaiuga o lenei vaiaso. Sauni sau faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa, tumau le vevela i lenei aso Faraile 29 tikeri 25 lona maualalo, palasi timuga i nisi o vaega lagi lelei nisi o taimi, ia ma le toe faatautau ia a le gata foi lea tumau lapataiga ia mo tulaga susū o le tala o le tau mo le tatou atunuu i le tele o taimi. Ia, siisii le sami le gata foi lea o le malolosi o galu nisi o vaega, ia pei o lapataiga na pei ona auina mai e le tala o le tau mo le tatou atunuu o Samoa i lenei foi afiafi. Tumau lona vevela 29, 25 lona maualalo pe a faapea na sauni sa faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa. See mai le tatou tala o le tau le gataifale Aukilani 17 minute 10 le taeao sua le gataifale. Ia, toe pe eleele le 3 minute tea 10 le po ananei. O le gataifale o Onehaga 21 minute 11 le ta vaveao analeila. Ia, na pe mai le gataifale sua i le toe 6 minute 11 i le aoauli. Faagasolo mai ia matou Manukau Hits a 8 minute tea 12 i le vaveao analeila. Na pe mai le gataifale 7 minute le afa 12 analeila na toe sua mai le gataifale mo Manukau. Gataifale Muriwai Pinti le faailoa mai 14 minute tea 12 i le aoauli na sua mai le gataifale 24 i le 1 i le vaveao ananei o le a toe mou malie atu ai le gataifale ia pei ona i ai le gataifale o Muriwai. Kalena o le faiga faiva lagi lelei le aso taeao faagasolo atu le aso sa, aso gafua ma le aso lua o le vaiaso a sau lefa mai si vaga le a beautiful pane apo le gataifale o le tatou atunuu kele leia. Lona uiga, ia o le faalekoga o lau ka o le a le maua i sau i'a po o sau ofe, a ia o le a faapena ona lagi lelei le tulaga o le gataifale mo le tatou atunuu ma le kalena o le faiga faiva i le faaiuga o lenei vaiaso. Tala na o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu. Ripotia mai le Ofisa Vaai Tau i Aukilani faagasolo i ai au fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso ia ma tala o le tau. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. O le paū o le popouli. O le popouli, o le fua matua lea ma maloloina lelei o le niu. E muamua paū ese mai le fuifui o le niu. Manatua foi le gafa foi lea o Peepee na faausu e Petelo ma Sumeo. Fai mai na usu aulosoloso iā Taume maua Aile, usu Aile iā Niumamanta maua le tama Matautu Lefaga o Niusami. Usu Niusami iā La maua Popouli. O le popo la lea a paū ese mai le fuifui e toe tatupu. O le mea e mataina i le popo, po o fea lava e paū ma taatia ai pe paū foi i le sami ma tafea, e tatupu lava. O le natura tatuputupu lenei o le popouli e uiga i ai le upu o le paū o le popouli e toe tupu. I le uiga faaluitau e masani ona to matauina ai se isi po o nisi ua le taunuu lelei ni faamoemoega sa finau ai. Ia, malo alii le taumafai. E ui lava ina tatou toilalo, ae onosai, e talia na tiga i le taimi nei. Toe fatufatu lo tatou titi mo lea tausaga. Se o le paʻū lava a le popouli e paʻū ae toe tupu. E masani foi ona faaaoga e saienisi, ia ma tagata ua popoto faapitoa i mataupu silisili pe faateolosia e faamatala ai a le Atua ma le lio o le olaga o le tagata, po o le cycle of life. E faaauau la le gafa o peepee ona manino lea, usuia popouli e eleele, maua oo po o tatupu. Usu oo i le masaga o la ma timu, maua niu fou. Ona faataamilo ai lava lea faapena i le natura lenei laau aoga na aumai e le Atua e tausi ai lo tatou ola. O i tonu e uiga i ai aoaoga a lo tatou Alii i le fatu laau e paʻū i le eleele ma pala ona tupu lea ma fua tele mai. Auā o lo tatou oti, o lo tatou manuia lea. O le paʻū o le popouli e toe tupu. 1593 Amo Radio Samoa. Hey o ma le fiu e whawhati O nei mata le fiu e vaai au e le alofa Ua tau aso le masiasi Ua ou le fiu faamatala o Talu le alofa ua atoatoa pele Ne i galo i talau faasoa. Nai faafiafiaga mai le tama punefu taualuga atu ai le tautua le tofa Asiava Atonia Tuipea. Ia ma le tatou polokalame na o le mau faa-Samoa moni le taualuga ai o lenei afiafi. Momoli atu ai le faafetai tele si ou uso ia Asiava Atonia Tuipea ma le tuufaatasi o le tatou polokalame lena i lenei vaiaso, aemaise o lenei aso Faraile, ia ma le faafofoga tapuai a le tatou atunuu. Vaiaso a sau le aso Gafua le a toe maua se isi ona faaopoopoga o lena polokalame o le galo ia te au alii o le aso Toonai le Pacific Festival le masani ona faataunuuina i Western Spring. Ia pei ona tele ai faafiafiaga ia aemaise ai o tu ma aga ia a atunuu. Ia mo ke lo po le kemi nga kai ro ka lui festival nei ese mai le festival festival aoga le faatautaia ia e le o toe mamao foi ia pei ona fai ai gaakai aku i le Manukau ia o lena festival aoga pei ona matele lava foi faafiafiaga faa-Samoa, lauga faa-Samoa, siva faa-Samoa, ia ma nisi vaega ia pei ona lautogia ai. Faatalofa atu Cecilia Tuigamala, si ou uso ia Lave Nanai, le uluai alii Luisa Fuimono Aiu. Malo, faafetai le faatasi mai. Ia ua amata foi ona sau le pogisa le Atua ia latou e faapena ia ona fai ai sina tatou malologa. Ia le gata foi lea o i latou faapena ona feagai ma le gaseseiga. Ia, ia lua e ko anga ke faigaluega ia kau foi ngā lelei se kausiga. Aso Faraile lea ua i ai tatou pe a faapea e te le galue i le faaiuga nei vaiaso. Pule oe po o le a lau kuka. Pule oe po o le a lau kuka. Ia ae mea sili ma taua o le maua ia o le avanoa e te mafuta ai tina o le aiga ia o nai tamaiti ina ua maea foi ia latou aoaoga ia latou. Ia o lenei vaiaso, ia malo lava foi nai fanau le usupo i le aoga, ia le foi la o tatou i le taimi pito i sili ona faigata mo tatou. Ia i le ala popo ai foi i le aoga e o pogisa e o mai o pogisa, i le malulu, ia o le tulaga na pei ona tapenapena foi tatou, ia pe a oo mai le tau malulu. 25 minute ua tea le 7. Taua tauave faatasi o faigata Whagalo nei mafaufauga pe aisea Le alofa na vea le mataua faavae A o nei ua avea ma te ua mamae Amavae o timuga Ua lagi lelei Te aese le pogisa Nai lo mea uma O ni aso a lelei O aso ua masei Fai i le tonu e iloa le moni O lo alofa. Ne i goto o le la o tumau pea loita Le alofa moni le faapena ona uiga Lenei lalolagi ua tumu i faaosoosoga Ia te pataula'i taunuu o manaoga Amavae o timuga Ua lagi lelei Te aese le pogisa Nai lo mea uma O ni aso a lelei O aso ua masei Fai le tonu e iloa le moni O lo alofa. I'll be standing right here, never running away. Amayo Timuga, Amayo Timuga. Ua lagi lelei, ua lagi lelei. Te aise le pogisa, aise le pogisa. Nai lo me uma, nai lo me uma. O ni aso a lelei, o ni aso a lelei. O aso ua masei, ua masei. Fai le tonu e iloa le moni. O lo alofa. manaomia e oe po o se isi o lou aiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila, i mataupu e pei o le vaitamaina o fanau po o galuega, afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0025. Afia maua sosa Omega Car Ia malou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. O le Accounting 2000 Limited e fai la ai au lafoga pisinisi ma isi lafoga i le maea ai o le tausaga faaletupe i tausaga uma. O le auala lea e mafai ai ona toe maua tupe e tatau ona toe foi mai ia te oe. E fesoasoani foi le Accounting 2000 Limited ia te oe e aloese mai le totogia o tupe e le tatau. E fesoasoani foi ia te oe e maua lafoga toe foi mai. Faafesootai Bashka Prasad mai Fiti, Accounting 2000 Limited i le telefoni 022 479 5114, 022 479 5114. Evaeva mai pea i le radio 105.3 a mo. E aoga tele suga mo oe. O oe le fualaau sa teuteu isi au mafaufau O lenei ua liaina ina ua agi o le toelau Leai se failoto ua pau ua pau lava le tuaau Ua malo le moa fanua sola i tai le moa folau. Lo'u vaa sa tu'u talanoa sa fa'amoemoe atu i Fogapoa O lenei ua le o'o musu e uouofoa Me moli mai a polima la ua emoemo mai fa'anoanoa O la'u maatai mane ua avea fo'i se faioloa. Le Lea ua tulai mai le tatou taimi 26 minute na tale o le itula e 8. Faatalofa atu a Nikola Ulu Lave Nanai, ia malo le soifua manuia, faafetai leva mai le tatou polokalame. Malie Ulugia, Ulugia malo alofa atu, faafetai le faatasi mai si ou uso ia Weta Sister, ia le uluai alii Luisa Fuimono Aiu, faafetai le faatasi mai le tatou polokalame aemaise o le tatou vaevaevaga. Ia o lenei foi aso Faraile ua uma foi feau ma galuega pei ona masani ai. Nei a tatou faasilasilaga. Faasilasilaga o lenei foi afiafi, aua ne i galo sau lomiga. O le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vaofilifili. E maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o le faalavelave, e pei o le faapoipoga, maliu o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia, ma le tele o gagana faaaloaloga. $70 lona tau na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 343 Hopewell Avenue Manukau e te maua ai. Mo nisi faamatalaga, valaau le 262 1593, 262 1593 pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka o a tatou tusi lena. Aiga Sa Luafau pitonuu o Tafito i Maagiagi. Matou te faatulou atu i ou paia sausaugata Samoa, o paia lava mai le vavau e oo i le faavavau. Tulou, tulou, tulouna lava. Ae faapito augafa lenei faasalalauga i le aiga Sa Luafau i le pitonuu o Tafito i Maagiagi. Faafetai i le agaga faamafanafana o le Atua i le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa, ua tafi eseina ai ao pogisa sa ufitia ai lo tatou aiga, ona o le tuua o le Malo i se tasi sa avea ma faatama o le aiga. Ua i ai se finagalo o le afio, o le afioga i le Taitaifono ma le Laulauafono i le ava tele ma le faaaloalo e faasilasila atu ai le paia ma le mamalu o le tatou aiga, aemaise paolo ma gafa o lo o sema ma sausau ua malu ai lo tatou aiga, o le a faataunuuina le tatou mafutaga i le aso Toonai 28 masina e 3 2026 i le taeao 11 i le taeao. Maota le Afioga i le Taitaifono numera 4, a 14 Pesano Place i Israel, Otara. Faamolemole manatua mai lau fesoasoani ma sau plate mo le taumafataga mo le aso ua tuupoina. Faafetai o le Taitaifono ma le Laulauafono, sainia le tatou faasilasilaga lena. Mafutaga alo ma tama fanau Saleaaumua i Aukilani nei. Faasilasila atu i alo ma tama fanau uma lenei nuu o Saleaaumua o lo o alaala ma papaaao i so o se tafa o Aukilani Niu Sila. O le a faia le tatou fonotaga i le aso Toonai aso 14 Mati le tuatusi 8 Our Street o Tahuhu o Tahuhu Rugby Football Club i le itula 12 agai le 3 i le aoauli. E faamautuina ai fuafuaga mo le faleaoga Primary School a le tatou nuu i Samoa e ala i le tusi sa taulimaina. Talitonu le alofa faasoa o le Atua e taitai atu i ai lo outou soifua ma so matou ola nei i le aso ua taua i luga. Mo nisi faamatalaga faafesootai le failautusi i le numera o le 020 4133 1171. 020 4133 1171. Faafetai o le Taitaifono ma le Laulau, alo ma tama fanau a Saleaaumua i Aukilani, o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Mafutaga i Vaiee i Safata. I le ava ma le faaaloalo e tatau ai, e faasilasila atu ai le mafutaga a alo ma tama fanau a lenei nuu o Vaiee Safata e faapea, O le a faia le tatou mafutaga masani i le aso Toonai nei, 14 o Mati 2026, i le itula e 1 i le aoauli. Faia lea i le Laoa, Lutuimagamau numera 4 Leonard Place i Magele. E valaau atu ma le agaga faaaloalo i le tatou mafutaga, aemaise o nisi o tama fanau o le tatou nuu i Aukilani nei. E afifio mai tatou feiloai ma mafuta fiafia i lenei weekend ma faauma ai galuega o lenei vaiaso. Faamolemole, faafesootai mai le Taitaifono mo nisi faamatalaga e fia malamalama atili ai le mafutaga, telefoni i le 021 109 5228. O 21 109 5228. Faafetai le lauafono ma le mafutaga Vaiee i Aukilani o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Matua Samoa o lo o aoaoina o latou alo ma fanau i le Mayfield Primary School. I le agaga lava e tumu i le faaaloalo, ou te valuvalusia ai aa o le laau ma faatagisia lo outou paia ma lo outou mamalu, ina ia outou afifio ma tala mai aao, se i faafofoga ma tatou faasoa faatasi i fuafuaga a le tatou aoga mo le lumanai. O le aso Tofi 19 o Mati 2026 i le afa o le 6 i le afiafi. Ua fuafuaina mo le tatou feiloaiga, talitonu o se faiva e tapuaia e manuia. O le tatou pulupululima faatasi e mama ai foi se avega. E manaomia lava sou finagalo faasoa aua se lumanai manuia o le tatou aoga. Tatalo i le agaga o le Atua ia taitaiina atu ai lo outou soifua ma se matou ola, tatou te mafuta ai i se mafutaga mafanafana i lena aso e pei ona atofaina. Ua tapenaina foi faiaoga lo outou fofoga taumafa mo le na aso. Faafetai, Pule Aoga Meritiana Enosa Tololima Auvaa, Igoa Baptiso Meritiana McShane, ia, le igoa faaipoipo, ui faapea kai kai le sau foi ma le kama lea. Ia ui lea, ia malo, faafetai. O le pule aoga, Meritiana Enosa Tololima Auvaa, igoa Papatiso, Meritiana McShane, igoa faaipoipo. Manaia la lea, e sau uma ia suafa o le pule aoga, a, e iloa ai foi, a. Ma ia, soifua manuia Meritiana Enosa Tololima Auvaa, ia, le tamaitai pule o le tatou aoga pei ona i ai. Faatalofa atu le tatou polokalame se i ou tago atu ai i le vaega la. Lelei, se i ou oomi atu la le tatou vaega le tatou evaeva i lenei vaega o le afiafi se i tatou toe foi mai. Ia, ona tatou tala faasolo lea i le tatou polokalame pei ona masani ai le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. I lenei foi vaega o le afiafi. Pau la na o nei tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai ia te au. Ia, a faapea o gae sa aumai sau faasilasilaga, ia malo ia te outou, lea matau atu, o lo o i ai pea ia faasilasilaga a nai mafutaga, aemaise lava foi nai nuu ma nai afioaga. Aua e vevesi lava le vaega la i Samoa i latou tufaga tai $150 ma le latou tai miliona. E uma ane, e logo mai lava Niu Sila nei. Ioe, faamolemole, ua le malamativa. Ia, e kapa mai la tama ia iā tatou, o lea e lava tapena le tatou mafutaga. Mea lea faafetai nai mafutaga ia, i mafutaga ia. Mafutaga a Vaiee, o le mafutaga magiagi ma le tele lava o nisi mafutaga pei ona i ai a latou faasilasilaga. Malo faafetai ia te outou le fai o lea foi tautua. Aua a leai mafutaga e faapena ona tua mai ai ia tatou nuu ma afioaga i Samoa, ia e le iloa pe faapefea ona faagasolo fuafuaga a nai nuu ma nai alaalafaga, ia ma tulaga pei ona i ai ia, e ui lava ina fai si faigata tele o le tatou atunuu i lenei taimi, ia ae ofo foi lota loto i le maopoopo ia aemaise o le lima foai o nai alo ma nai tama fanau a nuu ma nai afioaga pei ona i ai le tatou atunuu nei. Ia faapena le mafutaga a kolisi, mafutaga aoga. Momoli atu ai le faafetai tele ia te outou. E i ai nisi o mafutaga ua a le lelei lava ona apukipuki le mafutaga a le nuu ia, ia e fiu foi lava e taumanuo ma taumanuo ia ua le omai tagata. Ae o le tele o mafutaga ia ou te vaai atu i ai e amata mai lava i le amataga o le tausaga e uma lava. Ia pei la ona i ai nai mafutaga ia a Aiga Sa Luofau, tasi lenei mafutaga fai si leva o ou avatua faasilasilaga, mafutaga a le afioaga o Vaiee. Tasi lea mafutaga ua fai foi si leva o fai lava ma avatu ia latou faasilasilaga. Malo ia te outou. Faigata lava nei atunuu ua tatou i ai, le gata i mea e totogi, ia o le tausiga o fanau, ia ma le tele o mea e fai. A o isi taimi ua le faia mea e tatau ona fai mo nai fanau ae ave le tupe e fai ai ia ia le manaoga pei ona atagisia mai ai tatou nuu ma nai afioaga aemaise nai o tatou aiga. Ae o le mea sili ma taua, a vaai atu foi tatou i nei o la e lelei le migoi mai e Samoa, faatino mea ia e avatu ai le seleni, o le mausali foi lena ma le fiafia o tatou e faamaopoopo le mafutaga. A. Ae a fai atu le tatou mafutaga nei e aumai tupe a le mafutaga ae fai ai le ivi o le komiti ma, a, ia, e le umi. E le umi. Na ou tala ma le sao, mafutaga a aiga, tasi na mafutaga a le lelei foi na fai e ui ana aiga e taapeape lava. E fiu lava e taumanuo, ia ua alu lava le tagata ia e fai lona aiga ma, a, ia ae o le lelei o vaega nei, faafetai atu ai i nai ia mafutaga e maua pea le fealofani ia ma le loto alofa ia pei ona tua mai ai le tatou, aua o le mea moni lava ia, tusa lava pe le ta te silasila atu le tatou atunuu ma tatou tilotilo atu i tufagatupe la e fai, a, tai fia miliona a lea itumalo ma lea itumalo, e uma ane, e i ai lava le taimi e kapa mai ai ia tatou, a, ae kapa mai la, o lea e maopoopo nai mafutaga. Ia, e faafetai atu ai i nai mafutaga aemaise ia le laulau, aua a lelei lava ma maopoopo le laulau ma le faamaopoopoina o seleni, leai se sene e tasi e misi, a, e mautu foi ma mausali mafutaga, ae a faaletonu, ia talofa e so mai. 15 minute ona tana o le itula e 8. Say you will. le tusi valaauina. Ua tupu loa atoa i nei vau siva rock and roll. Ae uga lea oe o le papio. Toe alu foi le uasi, se logo ua e oti. Lena tau sui le aoga e aumai le agasala. Oi la tupele e aso, mata mai ea, po a e na te u fai whavalea. Sona vali lava o mata e le vali mele wha ai tete, vali le nana mai vali ai o la wha. Toe al foi le wasi, se longa ua e oti, le mana sa sui le au ngai au mai le sa. Faafiafiaga mai le penina o Tiafau lenei foi vaega le afiafi ma le tatou polokalame pei ona i ai le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Ia, ma le tatou tautua i lenei foi vaega le afiafi. E i le faamanuiaga o le aso fanau lea ua taunuu mai luga o le tatou Facebook page mai ia Amelia Mikaele. Ia, pei ona i ai le tatou faamanuiaga o le aso fanau pei ona i ai lenei vaega o le afiafi. Talofa mama. Ia, faafetai. Ia, lea foi ua mai le matou au galulue a, ia, mo le tatou polokalame pei ona i ai, ia, le tatou fono tatalo, ia, pe a maea, ia, nei a tatou faamanuiaga. O le faamanuiaga la lenei. Faamanuiaga o le aso fanau o si ou tinā ia Fuatino Mikaele. O le aso ua aulia mai ai le ma le manuia lona 75 tausaga. Ou te faafetai i le alofa ma le agalelei lea o le Atua, ona ua mafai e le tinā ona ia aulia mai lona aso fanau. Faafoi lava le viiga ma le faamanu i le Atua, ona o lana faamalologa i luga o le tinā ua maua ai e ia nei tausaga e tele o lona ola. A Faserai foi, faafetai foi i le tinā mo mea lelei uma na ia faia mo i matou, o le tatalo ia alofagia e le Atua toe faaopoopoina atu nisi tausaga se tele ma ni aso se tele mo oe ia umi ai lo tatou mafutaga i lenei olaga le tumau. Matou te tausi pea ia te oe seia oo le gataaga ma o alofaaga na e momoli mai nai o tatou aiga atoa uma i Samoa aemaise ai i nei Niu Sila o lo o tatou mafuta ai e faasilisili ai alofaaga o si ou uso ia Telesia o lo o lua mafuta i nei Niu Sila, faapea foi le tatou aiga atoa uma i Niu Sila, Ausetalia, o lo o momoli mai ia latou alofaaga mo oe le tinā pele. Ia, ae faasilisili ai lava alofaaga o au o lo o tatou mafuta i fea foi? Niu Sila, Sakaria, sorry, fea lea ua oo i ai le tatou i nei Niu Sila, Ausetalia, o lo o momoli tatou alofaaga mo oe le tinā pele, ia e faasilisili ai alofaaga. Ia o au o lo o tatou mafuta ai, Amelia Mikaele ma le fanau, Fina, Siupapa, Sakalia, Telesia, Siupapa, ka Sakaria, Anthony Mark, Siupapa, Sakaria, ia manuia lava lou aso fanau ma le galo au galuega lelei o lo o faia i totonu o le tatou aiga atoa uma lava i Niu Sila aemaise Samoa. God bless you mum forever and ever. I love you my beautiful mum. Fuatino Mikaele, ia manuia lou aso soifua tina, ia alofa tele mo oe, tona momoli atu nisi tausaga se tele mo oe, ia ua aulia mai ai ia lou aso soifua i le aso. A gou sau ma lau kikala, ia ua ka atu ua ou tago e usuusu atu le pese e faamanuia ai lou aso fanau. A ma, ia e faafetai i le tausiga alofa a le fanau, ia Amelia Mikaele, ia aemaise ai ia o le aiga atoa ua mafai ona aulia mai oe lou 75 tausaga. Ia o le tatalo lena i le Atua ma toe faaopoopo nisi tausaga se tele aua mafutaga ma aiga, ia aemaise o le fanau. E i ai foi lana faamalologa mo oe le tinā, ia ma a faalogota ia Amelia, ia vaai ane lau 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 aliga ia o aukafa. Ioe, ke iloa lava e masau lau kogi. Ke iloa lava e masau lau kogi. A, a faalogota Amelia ia ma tuu atu i ai lau aliga e. Ia alofa atu mo le tinā manuia tele lou aso soifua i le aso. So, kaoga la sui aku le pese lena mo le manao mai ai ia Amelia. Amelia la foi le pese lena e fai mai. Ia, lelei. Alofa atu foi a tama o le lole ula. Ua talofa, uso, alofa atu. Uma o omi aku le kapese. Faleulu Francis Sua, faafetai le faatasi mai. Kenny Mulipola, malo le soifua manuia mai Hametone. Ia, Cecilia Tuigamala, Tina Gauang, soifua manuia Tina, faafetai le faatasi mai. Ia, le gata foi lea, ia ona ia tatou o ma paaga pei ona i ai lenei foi vaega o le afiafi, ia, ma le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Ia, lelei, le ua tulai mai le tatou taimi lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua o le Radio Samoa 1593 Amo, 5 minute ona ta lea o le itula e 8, ta le 8. Ia, see atu loa le tatou polokalame i nai tinā mo le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Se uso ia te le gata fola i vona. Alofa mo olua faafetai faatasi mai i luga o le tatou YouTube channel i lenei foi afiafi. O le aiga. tatou motu nei i Salafai. Melissa Penn ma le pese lena o le tinā, ia sa aualofa atu ai le tatou polokalame, ia mo le atoaga o le 75 ia tausaga o le tinā pei ona faamanuiaina i lenei foi vaega o le afiafi. Ia momoli atu ia le agaga faafetai tele i le fanau, ia le gata foi lea o le paaga o le tatou polokalame nei, Amelia Mikaele, ia e tusa ai foi ia ma le tatou polokalame o lenei foi afiafi aemaise ai ia o le aso soifua o le tinā pei ona maua mai ai le tatou tautua ma le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Lea foi la ua tilotilo atu, ia ua faatasi mai foi le tatou aufai polokalame ia o le tatalo mo oe, ia aua lava foi ia le tatou tautua i lenei foi vaega o le afiafi. Taua lava foi ia lenei foi avanoa ia ua tatou i ai, ia le gata foi lea o le taimi masani mo le tatou polokalame o le tatalo mo oe pei ona i ai lenei afiafi. Aua e te misia le avanoa, valaau mai ia ma sue mai sou avanoa i luga o le tatou polokalame. Aua o le mea moni lava ma le mea mautinoa, o tatou uma lava e moomia le tatalo o le faamalologa. Ia, nofo sauni mai, valaau mai i le tatou polokalame. Manatua e valaau mai, ia lava lau onosai. O lo o galulue le tatou aufaigaluega e faagasolosolo atu a tatou tatalo, ia mo i latou sa faapena ona valaau muamua mai. Ia, ma le tatou polokalame faatasi mai nai tina, Salome Mitchell Moe, le gata foi lea talosaga Seiuli Puliteuatoa, ia ma Pastor Tuloto mo le tatou polokalame o le tatalo mo oe pei ona masani ai afiafi o aso Faraile o vaiaso taitasi. Usu mai ia le faafofoga. Mai le vavau i le faavavau tumau e o le papa. te uuma. Na te uuma. Siia e. Siia e lo ule. Maalanga. Maalanga. Elelei. Elelei oe. Siia e. Siia e lo ule o maalanga. Elelei. Elelei oe. Elelei. Elelei. Elelei oe. Elelei. Elelei oe. Amene ma amene, viia le Atua soifua. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua le lagi e mama. Malo le tatalo, malo le tuliloaina o le finagalo o le Atua. Malo mo ana afioga ma outou tiute o lo o outou i ai. Ia, o le tatou polokalame lenei o le tatalo mo oe, o Salome Mitiomoe lenei. Talosaga Seiuli Pule Tiuato, talofa Samoa. Sa Eva Misi Pati, talofa Samoa. Talofa Samoa. Amen. Yeah. Prayer. Hallelujah. Lo matou Tama Paia e. Amen. O lau afio o le Alefa ma le Omeka, o le na faia le lagi ma le lalolagi, o le muamua ma le mulimuli. E te taitai i la matou auaunaga i lenei afiafi. E faatagisia lou alofa ma faamalologa. Amene lo matou Atua. Tulaga eseese o loo manaomia e ou tagata. O la Tavita e Salamo e 103, lou agaga e. Ia e faamanu atu iā Ieova, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina a tatou agasala uma lava, o le faamaloloina o umai atoa uma. O le faaolaina mai lou ola ai le tuugamau. O le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. O le alofa ma le alofa mutimutivale. O le malia ai lou manao i mea lelei. O le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. A matou faamaualalo ma Salamo, e te faamagalo. A matou talitonu ma faatuatua ia te oe lo matou Tama, e te faamalōlō mai. Amene i o matou mai. E te faamalosia foi ou tagata ma aveesea popolega, e te taofi i ou tagata i ou aao taumatau o i ai le filemu. Tama e tuuina atu ia te oe le auaunaga i lenei pō. Lau faauuga mana i le tamaitai. Salome Mitchell mo lau upu faamalosi. Pastor Tuloto foi le Atua mo upu o tagata mama'i. Ia o lau faamaniaga i lou atalii ia faasalalau sau siufanua. Faafetai tele le Atua e te faia mea lelei uma lava. Aemaise o lau faamaniaga e Pastor Lui ma Ane Ponifasio. Oh, glory to God. Le Alii e, ia ma le tamaitai pule o le Radio Samoa. A ia viia lava le Atua. Ia aemaise foi matou te manatua Julia Amosa. Amen. I la matou tatalo le Atua, agalelei atu lau afio. Ia aemaise foi tamā, ia o tamā ma tinā o matou ekalesia matutua. Ia. Faapena foi ona e agalelei atu le Atua faamanuia atu i le Peresetene o la matou ekalesia Mika Lagavale, o loo latou tatalo mai Peresetene Malele Asi Isaia, ia aemaise foi o Pastor Enele Leati, a Fua le Aututu, o loo latou tataloina mai ia la matou auaunaga i lenei pō. Ia le Atua, faafetai, faafetai tele lava. Faauu atili i le afine a Salome, aiaina se agaga mo oe ma lou finagalo, malolo se mai, foi mai se isi e foi atu ia te oe, ona o Iesu. Amene. Taisaga, taituloto. O le tatou faamalosi lenei afiafi, o le a maua mai lea i le Salamo e 29. A o i ai lau Tusi Paia, ia, vaai ane, o le Salamo a Tavita. Fai mai, ua viia le mana o le Atua, se i faafofoga foi. O outou atalii o e malolosi, tuuina atu ia i le Alii. Tuuina atu ia i le Alii le viiga ma le malosi. Amene. Tuuina atu ia i le Alii le viiga o lona suafa. Inā ifo ia i le Alii i le mea paia e matagofie. Faafofoga. O lo o i luga o vai le siufofoga o le Alii. Amen. O lo o faititili mai le Atua malosi, mamalu. O le Alii o lo o i luga o vai e tele o ia. E malosi le siufofoga o le Alii, e mamalu le siufofoga o le Alii. O lo o gauia Arasi e le siufofoga o le Alii. O lo o gauia e le Alii Arasi o Lepanona. O ia e osooso ai i latou e pei o se tamai povi. O Lepanona ma Siriona e osooso e pei o se tamai rema. O le siufofoga o le Alii e vaevae ai, vaevae ai le mumu o le afi. O le siufofoga o le Alii e tete mu ai le vao. O le Alii e tete mu ai le vao o Katesa. O le siufofoga o le Alii ua faafanau ai aila, wow, ua ma, ua ma, ua manunu ai foi le vao matua. Amen. O i totonu, ki uma. O i totonu o lona malumalu foi, e taitasi ma tautala i lona mamalu. Fuaiupu mulimuli 11, na tietie le alii i luga o le lolo, e tietie lava le alii o le tupu e faavavau lava. E aumaia e le alii le malosi i lona nuu, e faamanuia e le alii lona nuu i le filemu. Ah, e matautia le afioga a le Atua. O le faamalosi lea. O fuaiupu ia na faitauina, pei e, e faasaga agai i le fofoga o le Atua, le siuleo o le Atua, po o le a le tauga sao o lona siufofoga, a, o, le, o, o lona siufofoga ma lona malosi. O lea ua tatou, tatou faalogo i le matautia ma le, ma le, ma le malosi ma mea e mafai ona faia e le siufofoga o le Atua. Atonu mo tatou, tatou faalogo i ai, tatou toe o e saili pe moi mea ia e faitau mai e, e, e Salome, toe faitau i ai, seia e maua lava e oe ia le matautia o le pai mai o le Afioga a le Atua, o le matautia o le foafoaga na ia faia a. Auā o nei mea, pei e faasino uma lava i le amataga o le lalolagi lea na fai ai e le Atua a, fai ai e le Atua le lalolagi. Fai mai sa soo ona nunumi. Amen. Sa soo ona nunumi ma pogisa le lalolagi, ae sa, sa fealualuai i luga o le, o le sami le, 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 le agaga o le Atua. A. O le uiga la o le, o le tatou faamalosi. Glory to God. Tatou maitauina le matautia, that's good, let's go. Le matautia o le faafofoga, o lau faafofoga i le, i le, i le fofoga o le Atua. Ai te faapea, e, o te fiu lava e faafofoga, o faalogo a, na e, na e fetalai. Vaai, ae mea le taimi ua sao lota loto, ua malū, ua filemu a, le taimi tonu lava lena e te apaapa atu ai i lata, i lata Tusi Paia ma amata ona o ta, o ta faitauina. Fai mai e nofo o ia, a, fai mai e nofo o ia i luga o le lolo, a, o vai e tele, e malosi lona siufofoga, e mamalu le siufofoga o le Atua. Faalogo, e, e gauia Arasi e le siufofoga o le Alii. O le gauia e le Alii o Arasi o Lepanona. O ia e osooso ai i latou e pei o se tamai povi. O Lepanona ma Siriona e osooso. Au maua mai le, atonu e i ai se uiga faaperofeta e outou o lo outou malamalama i le, i, i, i le, i le, i le, i le ministry o le prophet. A e faafofoga mai ma e faalogo mai, e matautia fai mai o lona siufofoga e vaevae ai le mumu o le afi. Wow. Ah. O le siufofoga o le Alii e tete mu ai le vao. E tete mu ai le vao Katesa. O mea nei na ui uma ai le whānau o Isaraelu, e whawhānau ai ai la. Manatu la ma e whaamoemoe, po o le a lava o tātou manatu, a o tātou tangi atu i le Atua, a lea e fetalai, lea e fetalai, fai mai, o ana afioga, o lona siufofoga, o lau faalogo o le afioga a le Atua, o lona siufofoga lena, o le fofoga lea o le Atua, le, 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 le Tusi Paia atoa. Lea e fai mai e tete mu ai le vao. mai e manunu ai foi le vaomatua, a o lona uiga e a makalakala ma o i totonu o lona malumalu e taitasi ma lona tautala i le mamalu. Le la uma, onosai mai, mai na tietie le alii i luga o le lolo. E le, a, le amataga, manatua le ama, in the beginning, i le amataga, Sa i le God amataga created, sa i le amataga le lokou. O le A, Atua foi le, le lokou. le Atua foi le lokou. A, Amene. e, i le, i le fauina e le Atua. Fai mai na vaai, na, na, ou te iloa i le faapalagi. A o le uiga o lau tala, sa pogisa. A o lea e pogisa e, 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 e matuai pogisa ae fai mai manao. Fai mai, let there be light. Ia i ai le malamalama. Fetalai loa lea, ia i ai le malamalama. Ia ona nofo loa lea ma tau le malamalama o le ao. A, o le ao o le malamalama, a o le pō, le pōliuliu, ua vavae ese mai nei, ise le matautia. Anyway, e leai tietie ma, manatua o le, e i luga, e luga, e i luga le Atua o mea uma lava na te faia. O mea uma po o le a, po o le a lava le tetele o, o mea e fai e le lalolagi nei ma ona tagata. A, ae tietie o le Atua ma mea na te faia, e ese lava le matautia e aumai, a lea la e vai le faalalolalo mai e Tavita ma faamalosi mai ia tatou fuaiupu mulimuli Saga ma Tuloto. Fai mai e aumaia e le Alii le malosi i lona nuu, e faamanuia e le Alii lona nuu i le filemu i nā mea uma o le, o le, o le, o le, o le fauina ma le faiga o le lalolagi, ae aumai ai e Tavita. E amata i le fai mai vivii atu, vivii atu i le Alii, outou o atalii o outou e malolosi. Ae faaiu ai le fai mai, e aumai e le Alii le malosi i lona nuu, e faamanuia e le Alii lona nuu i le filemu. Au Samoa e, ia, e le i taitai oo i ituaiga a o outou o lo o faia upu ma tulai i pulelaa ma mea uma. O si a matou, o si a matou fesoasoani lea mo lo tatou olaga sailiili i le Atua, o le siufofoga o le Atua. A, e mafai ai. Manatua Iesu na afio mai, a, ia o lona fofoga lava, o lona fofoga lava na tautala, tulai le pipili. Amene. Ia, ia o le tatou faamalosi lena i lenei afiafi. O lea ua tatala atu a tatou laina, 377 1593, ia lea ua ready atu Tuloto e tali atu. Ae viia le Atua, o le aso, le aso 13 lenei o, o, o Mati. Ia, ua toe tagata o faalogologo ae le vili mai. Ioe, ma ou te iloa lava e i ai e faalogologo, e i ai foi e vili mai. A o la matou, ia lele, lele ua maua mai, ia viia, ia manuia le afiafi, tou loto, ia. Talofa. Ia, o Ulugia. Ia, Talofa, Talofa Ulugia. Ia, Soifua manuia ia outou tinā. Taga, Salome ma le tuafafine ia Tuloto. Aleluia. Ia, o le valaau masani lava, ma'i lava o le tino, o vae lava ma mata, lototua ma tauau, ia, ia te whanau foi, ia Muliaga Epi ma Talase, ua iu ma le manuia galuega o lenei vaiaso. Ia, Kristen ma Monica i galuega foi ma aoga a le Kristen. Ia faapea foi le whanau i mea o lo o nonofo ai. Manuia i ai talo pe a i se avanoa i lenei po. Praise God. Ia, si ou tuafafine foi i falemai ia Ake. Ia, ma le tuafafine ia Salaepi a Samoa. Ma'i lava o lo o taua mai, ia, ua na o le Atua lava e o i ai. Ia, o se tala atu lea a le toeaina faamolemole. Ia le Alii, malo soifua. Amene, Ia, ioe. mai faafofoga le upu i lenei afiafi. Fai mai Tavita, ua outou atalii o e malolosi, mai tuuina atu i le Alii, tuuina atu i le Alii i le viiga ma le malosi, tuuina atu i le Alii i le viiga o lona suafa. Ina ifo ia i le Alii i le mea paia e matagofie, ua e faafofoga i le upu e manao le Atua i lona viiga. Amen. Amene. Aleluia. Amene. Fai mai tuuina atu i le Atua le viiga ia te ia. Ina ua ou vaai atu oe i le aso fanau e ese lou malosi. Faafetai i le Atua i lana faamalologa ia te oe. Fai mai le fomai o Luka e 10 fuaiupu e 9, Ia outou faamalolo foi i e mama'i o i ai, ma ia fai atu ia te i latou ua latalata ia te outou le Malo o le Atua. Viia le Atua, tatou tatalo. Le suafa manumalo o Iesu Keriso e tuuina atu ai i le Tama ia Ulugia, ua e silafia Tama o lo o valaau mai o ia ese lou fiafia ia Ulugia. Ua ona e fetalai valaau mai ia te au ona ou tali atu lea ia te oe. Aleluia. Valaau i lau faamalologa i lona tino o ona mata tauau vae, o lona tino atoa e leai se mea e lilo i lau silafaga Tama. Ua ou faalavalava e malolo ai Ulugia siitia atu foi i lana fanau i ngā aoaoga, faamanuia i aoaoga a le fanau, fai le poto ma le atamai ia i latou, ae le gata foi i le fanau ia Sala ma Mamuliaga Epi, ia fanau uma ia faamanuia i feau ma galuega, tuuina atu foi ona tuafafine, ua e fetalai lava Iesu Keriso, i outou omai ia te au, outou uma lava e tigaina mafatiavega, o ia e malolo ai i le suafa manumalo Iesu Keriso, e tuuina atu ai Ulugia ma le fanau ma le aiga i le suafa Iesu. Amene. Amene, amene. Faafetai lava ia te outou faletua mo le tatalo, ia faapena ona ou faatumu pea le utu aua le Atua ma lona finagalo. Taimi foi o le a tuua le ia alofagia e le Atua puipui luga o ala faataunuuina i aiga ma nai fanau manuia le po. Faafetai tofa ia soifua. Soifua Ulugia. Aleluia. Ia faafetai tele lava o lea i sau tatou valaau. Fatalofa atu. Talofa. Alo, talofa, ia malo soifua manuia. Talofa. Malo lava. Tausaga. Ia, faafetai. O, e nofonofo lava i le fale ia a o lo o maua pea i mai o le tino. Ia, o le ala o le valaau ona faafetai i le Atua i lana faamalologa. Amene. Ona o au sa feagai ma taotoga o le 2 tausaga talu ai. Ona o le ua sao le palapala i le faiai se i tulou, faafofoga a le atunuu. Ia o le fiafiaga ia te au ona ua faafetai i le Atua i lana faamalologa. O le vavega foi na fai ia te au lea ua mafua ona ou toe maua le ola ma le malosi viia le Alii. Ia pei o le ala la lea ua valaau atu ai ma manaomia lava se tatalo i le faamalologa e le gata foi ia te au, ia a o totonu o lou aiga ina ia faapena ona i ai pea le faamalologa a le Atua i totonu o si o matou aiga. Ia ma le faaaloalo, o le ala lea o le valaau atu. Ia a o le igoa o Lafaitele Sakaria. Lafaitele. Tele Sakaria. Aleluia. Aleluia. Sakaria. Ia le Atua, ioe. It's good. Praise Wow, God. what a testimony. Yeah. E ese le lelei o le Atua. Ah, yeah. Amen. Aleluia, Yeah. viia Wow. Amene. Wow. Mai tala Tusi Paia o mai uma ia te au o outou uma o e mafatia ma tigaina i avega. Fai mai le Aleluia. Iesu, o au foi e malōlō ai outou. Ua le fetalai lava se isi na te le faia le faamalologa, a ua fetalai lava Iesu. Ioe, aleluia, viia oe Tama. Aleluia. Thank you, Father. O le lelei la lena o le Atua. Fai mai, le Alii e, o mea ia e ola ai tagata. O mea uma e ola ai lou agaga. Fai mai, e te faamalōlō ia te au. E te faaola foi ia te au. Faauta. Ua suia lou tiga tele i le filemu. O le Isaia na e 38. O te manao a uma le tatou mafutaga. Ia, o le tusi na na aumai e le Atua e tuu atu ia te oe. E i ai le talitonuga, o oe o le tagata poto e mafai foi ona e tauloto. Ae le gata i lea, e mafai foi ona e faasoa ai i se tasi. Vaai fai mai, e ese le manaia o le upu ua fai mai ia te oe. Le Alii e, o mea ia e ola ai tagata. O mea uma ia e ola ai lou agaga. Aleluia. Fai mai, i le faamalōlō ia te au, e te faaola foi ia te au. Faauta, ua suia lou tiga tele i le filemu. Aleluia. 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 Talitonu ia i le upu a le Atua. moni ma le faamaoni. Ou te fia faamalosi foi ia te oe ona o au o le tagata sa matua lavea le agafaia le ulu ua le iloa pe fia le anoanoai o faalavelave na i ai. Aleluia. Ia ae na ou fai atu i le Atua, faamalolo mai lou ulu ou te alu ai e fai lau galuega. Fai mai e taoto lou fatu, faatelema fai foi ona taoto lou fatu. Leaga o lou fatu o Iesu. Aleluia. Ia, viia ai le Atua. Ona o le tatou laina lea e sau, ae vaai oe. Faamalolo le Atua ia te oe. Amen. E le gata ina faamalolo, faafiafia. E le gata ina faafiafia, ae faamalamalama ai i ou ala. O le afioga lena a le Atua. E faamalamalama ia te oe i lona lelei, lona alofa ma lona matagofie, ona o lea ua i ai le tatou valaau. Aleluia. Lafaitele, viia le Atua, faamanuia tele i le suafa o Iesu. Amene. Amene. Tai lava Lafaitele, manuia tele oe ma le aiga. Faafetai mo le molimau ola. Ia. Ia. You are healed in the name of Jesus. Faatalofa atu i le valaau i le laina, saunoa mai. Talofa atu, soifua manuia ia outou afioga i faletua. Alofa. O Paulo le i telefoni. Io, Paulo, malo Paulo le soifua, saunoa ia. Lagi mama ma le soifua manuia. Ia o le manaoga faamolemole ia outou afioga ia na atu ai maua ma si a ma fanau. A ma fanau lea sa taoto i o latou lima ia o faapea foi ma Fetu. Ua maea latou taotoga o latou o Sam o le taliga ia o Tu ma Lanuola o la lima na pauu gau i ai. E lau uma la taotoga. Hallelujah. Faamolemole tuu atu ai foi si tamā lea, si tamā e faigaluega ma si au fanau. Ia. Ia e na lavea ananafi i le fale faigaluega, o lona mua, o lona ulu foi la lea na lea aafia, lea faamolemole lava. Ua ou talitonu lava na tuu mai loa anapo, ia sa tuuina i le mafutaga tatalo a le matou ekalesia. Talofa e. Tuuina atu foi tatou mafutaga tatalo ma lou talitonu ma lou atuatua o a ou tatalo o outou auauna a le Atua ua uma ona totofi. O lo o i ai le mana ma le faauuga a le Atua e o le tuuina atu ai manaoga ia tuuina foi ia nai ou fafine ia Leiloa. Leiloa, ia. Ia ma le susuga i le faafeagaiga ia Faasoo, faletua ia Naomia la outou tatalo faamolemole lava ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Haleluia, Paulo faafetai. Faafetai mo le molimau i si au fanau ua manuia. Ia, ioe, ia, ae le faapea e tuu ai lo tatou naunau i le Atua, faafetai mo le valaau mai. Te toe alu i le tatou tusi lea na faitauina, o le siufofoga o le Alii o lo o i luga o vai, o lo o faititili mai le Atua mamalu, o le Atua o lo o i luga o vai e tele o ia, e malosi le siufofoga o le Alii, e mamalu le siufofoga o le Alii. Tatou tatalo, Ieova o au lo matou Tamā, o fea matou te o i ai? O fea lava e i ai se siufofoga e mafai ona talatala mai faapenei? Na o lau afio lava, sii atu Paulo, si ona toalua ma si a la fanau o Sam, Fetu ma Lanuola le Atua. Faafetai, faafetai i le molimau ola ua vaaia, ua vaaia le faamalologa Tamā o lima ma le taliga ma le taliga o ia ma fetu o lona ulu. Ia, ia. Le Atua faafetai, aveave loa lou agalelei le Atua e, a o valaau, a o, a o matai pea le Atua o vaai le tamā ma le tinā, e le faapea e vaai atu loa ua, ua malōlō uma le Atua faafetai e naunau, e naunau o lo o i ai le filiga e tatalo pea. Ae sii atu ai le Atua e si tamā lea e fai mai e faigaluega, ua i ai na lavea lona, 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 lona aao. Sao, lona, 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 fo, lona, lona fofoga. Tamā e, ulu, lona ulu, a. Tamā e, ua e silafia lona suafa, ua e silafia lona siusiomaga, ua e silafia le Atua galuega e fai, o le alofa ma le naunau le Atua e. Le Atua matou te tatalo asiasi atu, pai atu, pai ane, pai ifo ou aao le Atua. A o matou faitauina lou matautia le Atua e, ia avea le faitauina le Atua, ia ave atu lou leo, lou, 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 lou leo lea tamā, lou siufofoga lea, ave, ave, ave loa atu, asiasi atu i ai, a o tulai Paulo e tu i le va o lona aiga, ma avatu i latou ia te ia. Faapena foi le valaau mai o Paulo iā Leiloa ia ma le susuga iā Faasoo, e tofu i latou ma, ma, ma matafaioi le Atua le susuga a le faafeagaiga, paia atu paia ane, pai ifo le Atua tapenaga mo le Sapati, se upu mai lau afio le faamalosi i le aufaigaluega le Atua, aemaise lava le Atua e lona i ai o ia o se tagata ua e valaauina le Atua e pai atu le Atua e faamausalī atili i le tagata na ou valaauina oe e le na o nei e le na o taeao ae mo aso uma le Atua e. Ia i ai le lototele, ia i ai le faamalosi, ia i ai le mana o au afioga a o sailiili Tama, Agaga Paia, soso atu, pipii atu le Atua e, e avatu ia te ia le Atua mau, e tusa e tusa lava po e le o le, pe le o le pule laa, ia a o le, a o le faafeagaiga ma felosipi ma isi, ma isi o le Ekalesia Tama, faafetai, faamanuia ia Leiloa Tama, o a lava mea o lo o manaomia, le Atua matou te tatalo le Atua e ave atu e tusa ma le naunau o le tagata. Te le tagata e naunau moni ua iloa i lau, ua, ua iloa lau afio le Atua e. Atonu o nei mea le Atua e, e atili ai le naunau o le tagata e pipii atu ia te oe pe a iloa o lea e valaau mai Paulo. A iloa e atili ai e talofa e o la e valaau foi Paulo. E alu le tagata e saili. Talofa e o le tusi lea na fai mai ai, o le faamalosi lea. Tama, Ne i tele a matou tala ae alu ese ai le agaga o la matou tatalo, o lau afio o le Atua. E leai se mea o lau afio e tō mai ai le pule, o lau afio e i ai le faamalologa uma, o lau afio o lo o i ai le visiona ma le lumanai o aiga le Atua, o lau afio le Atua e o lo o i ai le Agaga Paia e te avatuina auā tagata ma lo latou valaau. Tamā, O la matou tatalo lea ne i ai nisi mea o i le loto ma le agaga o Paulo le Atua, ia faapea ona e faaopoopo atu ona o le naunau i lau afio le Atua e, i le suafa o Keriso ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Paulo, faafetai lava molimau. Ia, e molimau atu ma le agaga e tumu i le faamagalo. Ioe. Ia, o le Atua e tafe mai i le faaauuga i outou fofoga. Ia alu ma le mana a outou tatalo ma faamalosi. Ia faapena ona i ai ni agaga e tumau i le faatuatua. Faauuga mana ia te outou o faletua ua totofi outou e le Atua ona o loto galuega faafaaola. Ia. Ia. Atua ia outou afioga i faletua, aemaise foi totonu o nai outou aiga. Tai lava. Ioe. E ai le mafutaga. Ia. Faafetai. Faalaolao e le Atua auala uma. Faamanuia atu foi le susuga ia Sau ma le tiute o lenei po. Tai lava. Alo aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia. Tuteleina lenei po, alofa tele atu. Tai lava Paulo. Faafeiloai atu leo i le laina. Se le le se valaau. Oi. Leai. E a kasi lava le mumu o lona uiga o le tagata lea e te talanoa i ai. Okay. 377 1593 go. 377 1593 valaau mai o lo o faatali atu e toatolu matou. Sauni atu tuloto. Ou te fia tatalo mo le faamalologa o le a aumaia pea se upu mai le tusi sa faamalosi ai le Fata Salome. Aleluia. Fuaiupu e 5. O lo o gausia Arasi e le siufofoga o le Alii. O lo o gausia e le Alii o Arasi o Lepanona. O ia e osooso ai i latou e pei o tamai povi o Lepanona ma Siriona. Siriona e osooso e pei o tamai ia Rena. Ia le Atua. Ia ala ua sau lau koko. Ia faafeiloai atu i le lelei saunoa mai. Faatalofa atu ia te oulua faletua. Talofa Fealofani. Ia o lou igoa Faaeala o Faanu i o lou igoa lena ia te oulua faletua. O ai foi ia le suafa? Fealofani. Fealofani, ia. O au lenei. Kou, kou loto. Ia. Faafetai, faafetai. Malo le soifua. Faamalo atu Fealofani i po aso Faraile uma le le a foi le le lua Faafetai tapuai Fealofani. Ioe, ia ae ua ou valaau atu. Pe mafai lava se i tatalo mai lava mo lenei loomatua i aga i mea laiti o si ou vae e le o lelei lau faalogo. Ia ma lau fanau teine e toalua e maua i le maitaga faigata. Ia o le masina fou o le maita'i lea o Fealofani, si au granddaughter. i se i tatalo a'e mo laua ia ma le tamaitai lea o Mary. Ia lea na ui mai le afioaga o Sasa'a i Savaii. Ia se i tapu la na nuu nei. Faigata, ia. Ia e faamolemole ake oulua faletua. Pei o le ala lena ua ta valaau atu ai, ta tapuai atu ai po o Aso Faraile ma ou faalogologo atu. Ia le Atua, tou loto, ia. Fealofani ua faalogo atu i lou siufofoga oe o le tinā e. E te silafia le Afioga a le Atua. Amen. Amene. Upu mai lana Afioga Paia. Amen. Aleluia. O le siufofoga o le Alii e vaevae ai le mu o le afi. O le siufofoga o le Alii e tete mu ai vao. O le siufofoga e tete mu ai le vao o Tasesa. Viia le Atua, o lea ua fetalai le Agaga o le Atua ia te oe Fealofani. O oe se tinā, o oe o le princess a le Atua. Amen. Aleluia. Amene ma amene. Ia, o a maʻi o lo o mau ai oe, ia ua fetalai lava Iesu Keriso i outou omai ia te au, outou uma e tigaina ma mafatia avega, o au foi e malolo ai outou, ia outou amoina le amo ma ia outou faaoao ia te au. A o au laga malu ma le loto maualalo, maua lea outou le malologa ma outou agaga. Ia tuuina atu foi lau fanau o maua i maitaga. Ia ua e silafia le upu le tatou faalogologo i ai. Fai mai o le siufofoga o le Alii e vaevae ai le mumua e afi. O le siufofoga o le Alii e tete mu ai le vao. O le siufofoga o le Alii e tete mu ai le vao. Tasesa, ese le matagofie o ai tatou te oo i ai. O lea tatou te o i le Atua e ou le faamalologa, e ou, e o mea uma lava tatou te tuuina atu ia te ia. Ua ua fetalai valaau mai ia te au, ona ou tali atu lea ma ou faaali atu o mea tetele ma le faigata. Fai mai o mea tatou te le iloa, a o mea ua samia le Atua mo oe ma au. Le suafa manumalo Iesu Keriso e siitia atu ai le tinā ia Fealofani ona vae tamai ai ese mea faigata i lau afio. O lona faatuatua ma lona talitonu ia te au e fetalai, a leai so matou faatuatua e te le fiafia mai, e tatau le alu atu ia te oe ona faatuatua ma talitonu ua malolo Fealofani lona vae. Tuuina atu foi lana fanau o lo o maua i maitaga e saunia le Atua i le taimi ma le ituaso e faapena ona faanofo eseese ai i laua ma tagata fou. Viia lava le Atua, ia faamanuina, ia faaneeneina le suafa o Ieova Irai, Ieova Rofesa, Ieova Saroma, Alefa oe, Omeka oe i le fanau a Fealofani i suafa Iesu. Amene ma amene. Amene, Fealofani. Ia, momoli atu lau faafetai mai taele o lou loto, lou faletua. Faafetai, faafetai tele lava mo talosaga mo lenei lou matua ma le fanau. Taimi foi e maea ai le lua galuega, ia, ia alofagia e le Atua luga o le ala, ia taunuu ma le manuia aiga o lo o faamuli mai. Ia alofa tele atu Fealofani mo lua faletua, faafetai, faafetai. Ia e le gata foi lea se tama o Sau o lo o tiute. Tai lava. Faamalo ia Sau, Sau alofa tele atu Fealofani. Ia ae faafetai lava. Fa soifua. Fa soifua, Fealofani. Faletua. Fa soifua. Aleluia. Amen. Ia la e avanoa mai e le o i ai se Oh, hallelujah. Ia, e i ai le talitonuga o lo o faafogafoga mai pei ona taua e Fealofani. Tele po e le telefoni mai ai, ia ae o lo o faalogologo mai. Ia o le tatalo la mo le au faalogologo. Ia. Praise God. Fai mai. E te le iloa ea. E te le i faalogo ai ea. O le Atua o le vavau, o le Alii o le na faia tuluiga o le lalolagi, e lē vaivai o ia, e lē tigaina foi, e lē masuesueina lona mafaufau. Fai mai tala Tusi Paia, na te avatua le malosi i e ua vaivai, a o e ua leai se malosi, na te faatuputeleina i ai le malosi. Fai mai e vaivai ma tigaina tama matutua. Aleluia. O taulelea foi, e pauu lava i latou. A o e faatalitali iā Ieova, e toe faafouina lo latou malosi. Latou te sii ae apaau e pei o aeto. Latou te femoei, ae lē vaivai. Latou te savavali, ae lē tigaina. Oka se matagofie o le Salamo e 40 lea sa tatou faitauina. A o lona fuaiupu e 29 seia faagataina. Le fesiligia, afai o oe, afai o se tasi, o i tatou uma lea ua fesiligia i le afiafi lenei. Amen. Yeah. Yeah. Fai mai, e te le iloa ea. Yeah. E te le i faalogo ai ea. Ua e omai foi matou e tatalo, ae i ai foi o matou manaoga. Aleluia. Fai mai, o le Atua o le vavau, o le Alii o le na faia tuluiga o le lalolagi. Amen. Aleluia. Thank you, Father. O le faamanatu mai ia te oe, faamanatu mai ia i matua, fai mai, o le Atua o le vavau. Yeah. E matautia la. E le o se tamai Atua le Atua lea la e tatou te tatalo i ai. O le Atua o le vavau, o le Alii o le na faia tuluiga o le lalolagi. E matou te tataloina ai le faamaoniga o lau Afioga Paia le Atua. Aleluia. O lea ua e fetalai, fai mai, e le vaivai o ia, e le tigaina foi, e le masuesueina lona mafaufau. O lou matautia lea. Yeah. Tamā ea, o ai lava o mafatia ma tigaina. Praise God. I so o se ituaiga mafatiaga, ua matou iloaina, o oe a o le Atua o le ola. Yeah. Na i fetalai, na te avatua le malosi i e ua vaivai. Amen. O ai se tasi o faalogoina le vaivai o le tino, na o le taotooto, ia, ma faafogafoga mai. Aleluia. E i ai foi nisi matua fai mai, e le lautele iloa ona telefoni mai, ae faalogologo mai. Viia le Atua fai mai, na te avatua le malosi i e ua vaivai, a o e ua leai se malosi, na te faatuputeleina i ai le malosi. O le Atua e tupu ai mea. E leai lava se isi o tatou e faatupuina se malosi i se tasi tagata. Amen. A o lea ua fetalai le Atua, a fai mai, na te avatu le malosi i e ua vaivai, o e ua leai se malosi, na te faatuputeleina i ai le malosi. O ka se Atua ina alofa, se Atua ina agalelei. Fai mai la ia, e vaivai ma tigaina tama matutua. Jesus. Aleluia. O lea ua tatou iloa, a oo le soifua matua, ia ua lagona foi le vaivai. Lea e fai mai ai, e vaivai ma tigaina tama matutua o taulelea foi. Ai ke iloa. Fai mai o taulelea foi, e paʻuʻu i latou. E i ai mea e lavelavea ai le olaga o le tagata. Mai lona laitiiti, ia, seia oo mai ina avea ma taulelea. Lea fai mai, e vaivai ma tigaina tama matutua, o taulelea foi, e paʻuʻu lava i latou, e faailoa mai ai, o i tatou uma tatou te manaomia le alofa o le Atua. Fai mai, e vaivai ma tigaina tama matutua, o taulelea foi, e paʻuʻu lava i latou, ae fai mai, a o e faatalitali ia Ieova. A o e faatalitali ia Ieova, e toe faafouina lo latou malosi. O le matautia la lea o le ola faatalitali i le Atua. Amen. E ala ona e iloa ola faatalitali, ona e te tago le Afioga Paia a le Atua, ma faitauina ana Afioga o lo o fetalai mai ai. Aleluia. O le ola faatalitali i le Alii, fai mai, e toe faafouina lo latou malosi. Praise God. O le Atua e fou ai le malosi. Fai mai, latou te sii ae apaau e pei o aeto ia o le matautia la lena. Ua taua mai ai la ina, oka se malosi. Aua foi a sii apaau o le aeto, e maualuga ia o lana alu. Aleluia. Ia, o lea fai mai tala Tusi Paia, latou te sii ae apaau e pei o aeto, latou te femoei ae le vaivai. Aleluia. E fe, e femoei e le, e, e a foi, e pei o aeto, ae sa vavali, e le vaivai. A ia. Praise, e le tigaina fai mai, e sii ae apaau e pei o aeto, latou te femoei ae le vaivai, latou te savavali ae le tigaina. Ia o tatou E i le uma tatou lea tatou te request le i luga o le savavali. tatou YouTube channel faamolemole I le tina. suafa o Iesu. O le tatou manaoga i luga o le tatou YouTube channel o le tina ia Selina Siosi. Selina Siosi. Selina Siosi. Ia. Manaomia se tatalo mo siana tama teine o Malu. Fai mai o lo o tiga lona ulu, ia ma lona tino, ia ma le fulu. Selina. Ia faapea foi le tina ia Selina o lo o tiga foi lona ulu ma lona tino. Faamolemole lava nai tatou manaoga na o lenei afiafi, tama teine ia Malu, ia ma le tinā ia Selina Siosi, ia o lo o maua i gasegase o le tino, a tigā le tino faatasi ai ma le fulu, faamolemole. Kaisau, ia atonu o la e faafofoga mai, a, ia, Selina, Selina Siaosi, malo le soifua ia te oe. Fai mai le, le Isaia e 55, afai na e maua mai le amataga o le matou tusi. Toe faapipii i ai le, le isi fuaiupu a le Afioga lenei a le Atua e fefiloi solo ma, ae maua lava le, le auga. A. Fai mai, auā e pei ona totō ifo le ua ma le kiona mai le lagi, ae le toe fo'i atu i ai, ae peitai e faasusuina ai le laueleele, ma fua mai ai, ma totogo mai ai, e tupu mai ai saito i le lulu saito, ma mea e ai i le ua ai, e faapea foi la'u upu e alu atu ai lo'u gutu, e lē fo'i mai fua ia te au, ae peitai e faia le mea ou te loto i ai, e manuia foi i le mea ou te auina, auina atu ai. O le afioga lea a le Atua, talofa i Selina ua maua atu o malu lou alo, ia o tina tigā, tino tigā o le tino, o le tino, ia e faapena foi oe tatou o i le Alii. Tamā, o au afioga na e fai masulu i ona vae, ma le malamalama i ona ala, faamalosi ai ia te ia le Atua, faaopoopo i lana tatalo, faaopoopo i le tatalo a lana Ekalesia ana uo o lo o iloa ma latou silafia, e fetufaai le ia tigā o le tino e maua ai le fesoasoani mai uo. Tamā, matou te tatalo le Atua e pai atu, pai ane, pai ifo ou aao le Atua, o au afioga le Atua e, e matautia i le matou faitau, a ia e faa Ia e faaoo atu ia Selina i lenei taimi le Atua, lou agalelei, le mana o au upu le Atua e, e matautia lau afio le Atua e. Pai atu, pai ane, pai ifo i siana tama teine o Malu, o la ua uma o loo maua i tino tigā, le Atua le faasusuina i laua e au afioga le Atua e, faalototeleina Selina e punou pea, tau, tauivi pea le Atua e, e pai atu, e pai ane o ia i siana tama le Atua e, viia lau afio. O ai uma e i ai i totonu o lo la aiga le Atua, ia faapea ona aafiaina uma ai i la matou valaau atu, faamalosi i lona faatuatua Tamā, faatulai mai po o i ai se faavaivai, o i ai ni mea o faigata i lenei taimi le Atua, a au afioga ia ua e fetalai ai. E leai se mea le Atua e, e leai se mea e mafai ona punitia auā o le e fai lava o au afioga le Atua e ua uma ona tautalaina le Atua e, e, e alu atu i o matou gutu e lē fo'i fua mai le Atua. E lē fo'i fua iā Selina le Atua e. Faapena uma ni ana tatalo i taimi ua tea le Atua e. Matou te tatalo faaolaola, faaolaola le tagi atu o le tatalo na avatu, faaolaola le naunau ma le faamoemoe. Si o la aiga pe afai na o la, laua le itu le Atua e, atonu e pumoomoo i lana, lana faalogo ma lana vaai, o ia o lo o afio ai le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii. Faamalo ia te ia le talitonu, faamalo ia te ia le valaau mai, e le, e le faigofie foi i tagata le faailoa mai o latou suafa i luma o isi, ae pei o le molimau ola lea mo i matou uma lava, ave, ave ou manao i le Atua, ia e a pe a faalogologo mai le atunuu, e maua ai foi le malosi ia i latou. Tamā, o la matou tatalo loa lea mo Selina, faamanuia ia te ia, totonu o lona aiga, o ni galuega, o sosia o lo o ola ai ia ma siana fanau. Ia faapea le Atua ona e foai atu i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Ou te iloa lava le taimi aua la e leai se valaau. I know, yeah. So, yeah, la ua i ai le avanoa. 377 1593, viia le Atua oka. Mo outou e le o silafia, e toatolu matou. Afai o le o iloa mai, o Tuloto, o Tuloto ma, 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 ma Talosaga, ia ma Salome, o lena la i ai le taimi, o le lava lava matou. E, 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 e a foi, e matou te feagai ma, ma tatalo, ia loto, ia o lou taimi lenei, pule oe. Mo nisi o igoa na aumai ia te au. Amen. Ona o le faamalologa i o latou tino ua leva lava ona maua i ma'i, a o lo o maua lava le soifua malolo o le tinā ia Priscilla Mesipati, ia o Annie Grace, o Mafa Mokalei, o Maria Lagavale, o Tui Laepa, o Aipoi Pauli, ia ma Suisami Une, Aleluia, mai se upu, na ou, ana ou le faatuatua, ou te le iloa le agalelei o le Atua. Amene. I le nuu o tagata ola, po ua ou faavaivai lava. Thank you, Lord. Ina faatalitali atu ia i le Alii. Wow. Ina, ina loto tele ia, ia e faamalosia foi e ia loto, e ia loto. Ina faatalitali lava ia i le. Thank you, Lord. Ia viia oe, le Atua Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Pale oe le viiga e se laei o viiga e se femaliuai lo viiga i o. Ua matou faalogo i le tala ia te oe, e ala i lau Afioga Paia. Fai mai outou atalii e malolosi e tuuina atu i le Alii. Mai tuuina atu i le Alii le viiga ma le malosi. Amene. Tuuina atu ia te ia le viiga o lona suafa. Ina ifo ia i le Alii i le mea e matagofie. Faafetai i le Atua i lau faamalologa ia i latou na o taua o latou suafa. Ia Pisila E te laia le fitafita e le o le malosi a le mana o lo Agaga Paia ua malolo ai i latou. Faafetai tele lava Tama. Foi atu ia te oe le viiga. Ua ua matou talitonu ma matou faatuatua o loo ia te oe lo latou soifua. Ia viia oe le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia, nei se o le faavavau faavavau lava. Amene. Amene. Ia, praise God. Ia, lau whai foi sisi a tātou tatalo. Amen. Amene. Ia, viia le Atua faafofoga mai. Ia. A o tatalo atu, ia e te silafia lelei lava le feau o lo o ave atu e feiloai ma lou manaoga o lo o i ai. Aleluia. O le 41 i le Isaia. O lona mataupu la e 41 a le fuaiupu 16. Fai mai, e te faasavali ia te i latou. Fai mai, e lelea foi i latou le matagi, e faataapeapeina latou i le afā, a o oe, e te olioli i le Alii. Amene. O a mea na e faataapeape soloina ai lou soifua, mafatia ai tigaina, Wow. eseese. A lele fai mai la tala Tusi Paia ia te oe. Fai mai, a o oe, e te olioli i le Alii, e te mitamita foi i le paia o Isaraelu. Avea loa oe ma tagata mitamita i le afiafi lenei, i le paia o Isaraelu. Fai mai, o e ua tigaina ma e matitiva, o lo o latou saili i se vai. E toatele toaiga matitiva ma, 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 ma fia inu o lo o i ai tagata. Aleluia. A o lea ua fai mai, o e tigaina ma matitiva, o lo o latou saili se vai, a ua leai. Fai mai la ia lea, ua matutu o latou laulaufaiva i le fia inu. Ae matautia la. Yes. Fetalai loa i ai le Atua. Fai mai, o au o le Alii, ou te tali atu ia te i latou. Fai mai, o au o le Atua o Isaraelu, Thank you, Jesus. ou te lē tuulafoaiina i latou. Fai mai, ou te suena vaitafe i luga o mauga o Tula, ma vaipuna i Vanu. Fai mai, ou te faia le vao lafulafuā ma vailepa. Ou te faia foi le laueleele a le laueleele naumati ma vaipuna. Ou te avatu i le laueleele lafulafuā le arasi. Well. Ma le setama, ma le ara, ma le atasi, ma le laau e maua ai le suauu. Oka, se, se kele o le faamanuiaga lea Atua e ave i tagata ia e mafatia. Ae o lo o manao le Atua i le afiafi nei, e te silafia ma tatou iloa faatasi ana faamanuiaga. Ae manaomia lo tatou faalatalata atu ma faatuatua atu ia te ia. Lea fai mai, ou te tuuina atu foi le toafa o le Perosi. Oka oka ni mea ua aumai fai mai, o le titara faatasi ma le tasura, oi, ina ia latou vaai ma latou iloa ma mafaufau, ia, ma, ma iloa le lelei o le Atua. Fai mai, o le aao o le Alii ua faia ai ia mea. Fai mai, e paia le paia lea o Isaraelu. O tatou o tagata o Isaraelu. A ia. Ua tatou maua le avanoa, tatou tagata o Isaraelu fou. A, o le mea la lea, ua e faafofoga mai ma tatou faalogologo i le upu, e avea ai foi tatou, o ai lava o mafatia i so o se ituaiga mafatiaga, e oo lava i le a? E oo lava i le mativa. Mm. O lea ua faailoa mai ai, e leai se mea e mativa ai le tagata e mata'u iā Ieova. Aleluia. E ese le lelei o le mata'u ma le anaana i le upu a le Atua. Mm. E faamaoni lava le, le Atua i lana upu. Ioe na te lē tuulafoaiina i latou uma, o e faalagolago, o e savavali, o e talitonu i lana upu. Na i o mai, o mai. La e valaau ai Iesu mai, se o mai, o mai, o le a ou te faatalitali atu. A e alii loa mea ma tu atu. O le Atua faatalitali. O le Atua e faafofoga tatalo. Tailo ua uma ona fai mea uma lava. La la ua uma ona saunia. Aleluia. Praise God. Ae manao la le Atua e tatou te valaau atu. E le o le uma foi ona fai o mea, tatou toe te i lea ua faapea ia mai e fakalea le Atua ona sau. Leai, o la ua uma ona fai, a o tatou la, fai mai, tatou te valaau atu, ona faafofoga mai lea ma foai mai ia i tatou. Aua fai mai Iesu, ua maea. Ua uma ona fai. I luga lava o lena satauro, fai mai Iesu Keriso, ua fai lenei mo oe. O ai e puapuagatia, o ai e mafatia, sau, sau, ave, e ave, ave fua, ave fua, ua uma ona totogiina le tau. A o i ai i luga Iesu i lena satauro, o i ina na totogi ai le tau mo au, mo oe, ma i tatou uma. Aleluia. I lou suafa Iesu. Faafetai tele. Amene. Amene. Malo sa. 377 1593, 377 1593. Manaia pe a faa, faatepa la tatou attention po o le tatou mm. inai i e na valaau mai ma le tautau mai o le matautia o le Atua, tautau mai o le tautau mai o mea na faia e le Atua. E moi a o la e aisi mai e toe tatalo ma tatalo, a o la e i ai le galuega a le Atua i totonu o latou aiga. Aleluia. A o lea o le a ou tatalo mo e gasegase uma lava i, i so o se maota gasegase. Praise God. I Niu Sila nei, Aleluia. aafia ai ma Samoa, o le tatou atunuu pele. Ieova o au lo matou Tama, matou te tatalo le Atua e sii atu e uma o loo i totonu o so o se maota gasegase, maota o puapuagatia, o a lava ituaiga ituaiga gasegase o lo o i ai Tama. Matou te tatalo ma sii atu i lau afio alii ma tamaitai fomai, e o lo o tauivi i le Atua e feagai ma le tausiga o latou. Matou te tatalo i le mana o lou alofa, i le mana o lou agaga le Atua e pai atu, e pai ane, e pai ifo. E, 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 e malōlō fua lava le tagata i le vaai atu, o la e alo atu ma fesili atu, e po o a mai, o a mai oe Tama. Matou te tatalo, aua ne i le iloa se tasi i totonu o falemai, aua ne i galo Tama, le Atua, ia loto tetele foi nai o matou tagata e valaau ma tuu valaau i le nurse le Atua, aua o le, o le ala lena o lo o i ai i totonu le Atua. Faagagana i latou i le toa le Atua e. Ou te fia malōlō, ioe la e tatalo mai lou aiga, ioe la e tatalo a o lea ou te i i auā e faaaoga e le Atua e ia alii fomai ma tamaitai fomai. Tama, matou te tatalo i le laumata fiafia, i le naunau i le taimi e fai ai a latou, a latou lipoti i le Atua e. Matou te tatalo ia, ia auiliiliina o a uma mea o lo o i totonu o latou loto, ia faapea ona talanoa atu ai le Atua ia te oe e ala i le tatalo. Tama, matou te iloa ua faalimiti o matou taimi i totonu o matou TP le Atua, e le, e le o tele ni taimi e aumai ia i matou pei na ona matou o atu lava, e le i umi lava, ia ae, ae fai mai e, e, e na o le 10 pe 15 minute. Tama i le suafa o Keriso, e leai matou te le tetee ae matou te tatalo le Atua. Ia i ai le tofa, faagaoioi le tofa, vaai, vaai i tua, vaai agai i luma, vaai e o lo o taooto, vaai i a latou records, vaai i le database kele lava o lo o i ai uma tagata tama faamanuia galuega ma o latou aao a saga ma latou aao le Atua i le paia atu i le paia ane a ia e alofagia nai o matou tagata tama matutua tinā matutua o fanau talavou le Atua e o e o lo o si o e o i totonu ua uma taotoga o e o lo o i ai le le le, le kanesa po o a uma le Atua faigata mai faigata le Atua matou te tatalo tama ia oo atu i ai ia i ai sina faamalosi ia i latou i le aso ma le aso e o atu le aiga e sagai mai a o la e fiafia mai le Atua e viia lau afio o lau afio le fomai sili o lau afio i ai le tali o mea uma ae matou te tatalo le Atua e faafetai matou te agaga faafetai Tama ona o lo o maua togafitiga mo nai o matou aiga o lou viiga foi lea le Atua e i o matou gutu i lea aso ma lea aso. Faamanuia le au tatalo e uma e le gata i o latou aiga a o lo o tatalo foi mo a latou uo ia ma nisi o lo o tau atu i luma nei Tama o la matou galuega faitoatasi e te fai mai e te e te afio i totonu o le lolo o le Atua e, o le lolo e te afio ai le Atua e, e matautia au afioga le Atua e, e te silasila, e te faapalasi, e te timu atu, e te timu ane a le Atua e, e te, e te fetalai atu. Viia lau afio matou te, matou te tautau lou suafa i lenei taimi, i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Ia. 377 1593, 377 1593, le lava tele lo tātou taimi, a o i ai nisi o i luga o le social media, ia, o lena lava e logologo mai e sau. Ia fia tatalo foi la mo Isaraelu ma Amen. Amen. Come on. Yes, Lord. Fai mai a le Salamo Tavita, e leoleo mai le Atua i ona tagata. Mai Tavita, faasaga e ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi, atoa ma le lalolagi. Fai mai e le tuuina mai e ia ma peva lou vae, o lou leoleo e le tulimoe lava ia. Faauta o le leoleo ia Isaraelu, e le tulimoe, e le moe lava. Matou te siitia atu lou nuu tama o Isaraelu na e fetalai a matou tatalo lou, mo lou nuu e te faamanuia ia i matou. Matou te tuuina atu lou nuu o Isaraelu, ia faapena ona faaleaogaina mea o lo o faapena ona faasagatau i lou nuu. Aua o lou nuu e afio mai ai ina ia aua ne i o matou fano ia matou maua le ola e faavavau. Tuuina atu foi Ierusalema, faamanuia i pa Ierusalema i latou o lo o talaia ai lou finagalo, ia alu ma le mana lau upu, leoleo puipui lo latou ulufafo ma le latou ulufale, aua ua e fetalai e te le tulimoe, e te le moe lava. Tuuina atu foi i atunuu o lo o fevatauai, ua e fetalai. A matou vaaia ia taua ma mea o mai, ua matou iloa ua latalata lou afio mai, e tuuina atu ai atunuu o lo o vatau, E le mafai e se tagata e mafai e lau afio po o lau upu i lenei afiafi. Faasaga ae o matou mata i mauga e oo mai ai lo matou fesoasoani. O lo matou fesoasoani e mai ia Ieova lea e tuuina atu ai i latou uma lava Tama, so o se atunuu o lo o fevatauai, ia ua na o oe lava le pule o le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi e tuuina atu ai o matou manaoga ia te oe Tama, i le Suafa o Iesu. Amen. Amene ma amene. Amene tuloto oso. Amene. Aleluia. Viia, viia, viia lava le Atua. Amene. Ia. Le lava o tatou taimi. Ia. O te tataloina ia se tatalo mo maota gasegase. Oh. Again. Ia. Oh. Ia. Did you? Okay, Ia. Alu wow. falepuipui, alu i falepuipui. Alu le falepuipui. Ia. Amene, aleluia. Viia le Atua. Ia po so se tasi lava o ia i ni saisaitiaga o faatalitali ai alu i faamasinoga. Ia, awesome. Fai mai, a o e faatalitali iā Ieova, e toe faafouina lo latou malosi. Amen. Latou te sii ae apaau e pei o aeto, la te tofia moei ae le vaivai. Fai mai, e savavali ae le tigaina. Aua so se tasi a la e faatalitali i sona faamasinoga. So se tasi foi o lo o faatalitali i sona taotoga. So se tasi foi o lo o faatalitali i se faiga o sana saofai. Aua e le na o pau lea o le mea e faatalitali i ai tagata. E i ai foi tagata o lo o faatalitali malaga e fai malaga mai. Ae manaomia la le mana o le Atua e leoleoina ai vaalele, e leoleoina ai le ea, ae le gata foi lea, e manaomia foi le tamaoaiga e faataunuuina uma ai nei fuafuaga uma. A lea la fai mai, O e faatalitali iā Ieova, e toe faafouina lo latou malosi. E sii ae apaau e pei o aeto, e latou te femoei, ae le vaivai, e savavali ae le tigaina. Aleluia. Fai mai lea le Ieremia e 29, fuaiupu e 11, Auā o au nei, ua ou iloa manatu. Ua ou manatu ai ia te outou. E se le lelei o le Atua, silafia lelei lava e le Atua mea o lo o faigata ma puapuaga o lo o i ai. Pau lava le mea manao ai le Atua, o lou valaau atu ma faailoa atu. Fai mai, a o au nei, ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou. Se ua leva ona manatu mai le Atua, a o le tatou le valaau atu, o le le faatuatua atu. Fai mai, o au nei ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou, o manatu i le manuia. O ka oka se agaga alofa o le Atua mo i tatou. Ae le o le malaia. Ae fai mai le tala a Tusi Paia, o lo o fetalai mai ai Ieova. Yeah. Oh, aleluia. Yeah. O le fetalaiga a Ieova, o le fetalai i le afiafi lenei ia i tatou ma outou, ma i matou, fai mai la ia lea. O lo o fetalai mai ai Ieova e foaina atu ia te outou le iuga e i ai le faamoemoe. O lou faamoemoe lena i ai, e i ai le iuga. Yes. Lona uiga, e i ai le taunuuga. Ona pe a faalagolago atu ma faatuatua atu i le Atua. Lea fai mai, o lo o fetalai mai ai Ieova, e foaina atu ia te outou le iuga, e i ai le faamoemoe. O ka se lelei o le Atua. A. Yeah. Ai e se mea ke faamoemoe i ai, e i lou faamoemoe, ia, ke ala atu nei i le fale la ua vela mai le kuka. Aleluia, pe ou te ala atu i fafo la ua tu mai le taavale. Aleluia, viia le Atua. Manaia la lo tatou faamoemoe la i le Atua. E le na o le faamoemoe i mea iti, ae, ae popole pe a oo mai mea tetele. Leai, faamoemoe pea i le Atua. E ala i le suafa o Iesu. Amene. Awesome. Yeah. 377 1993 ioe matou te fiafia lava e faatumu le le leai o ni o ni outou valaau mai faafetai mo e o lo o tatalo memumemu ma faafofoga mai i ia lau afio. A o lau tatalo o le a ou alu i le tama lea i le ia Luka, Luka e 12, fuaiupu e 35 ou te fia faitauina ma o se tatalo o lo o i ai i totonu i ina. Fai mai le fai mai ia, ia, ia le soo ia le ia, aposetolo ia Luka, ia fusia o outou sulugatiti, ma ia mumu a outou moli. O outou foi ia outou faapei o tagata e faatali atu i lo tatou Alii, se i foi mai o ia mai le tausamaaga, ia latou toloa mai le puipui ia te ia pe a sau ma tuitui mai. Amuia le auauna e maua i latou E lo latou alii o mataala pe a sau. E moni, ou te fai atu ia te outou, e fusi e ia ona ofu ma fai atu ia te i latou, ia taoto e aai ma alu ane lava ma auauna ia te i latou. Pe afai e sau o ia i le leoleoga e lua o le po, wow, pe sau i le leoleoga e tolu, a maua o i latou o faapea, Amuia ia auauna. A ia outou iloa lenei mea, ana iloa e le matai o le aiga le itupo e sau ai le gaoi, po ua na leoleoina ae le tuua e ia lona fale ia Elia. O lenei, ia nofo sauni foi outou, that's okay, foi outou, auā o le ituaso tou te lē manatunatu i ai, e sau ai le atalii o le tagata. Faasaunoa mai lea ua i luga o le laina. Talofa, ia tou susuga. Talofa. Faletua. Talofa e long time. Ioe, umi le tatou valavala. Ae viia le alofa o le Atua o le a ua tatou toe feiloai foi. Ia, tuu atu foi manaoga ia e tatou fono tatalo, tatou tatalo faatasi. Ia, maua foi e matou nei foi aiga, te au ma si au fanau ma latou fanau le mana o le alofa o le Atua. Taga faapupula lona malamalama i fanau iti, ia latou iloa ona ola ma matatau i le Atua. Ia latou iloa ai lava ona mulimuli i Tulafono a le Atua e pei ona tuuina mai ia tatou. Aemaise foi alofa atu i nisi o tamā ma tinā matutua. Ia. Ia ona i ai matou nei o ai o hano kitigā ma faigata. Ia. E faamoemoe lava i le mana o le Atua. O ia lava e mafaia mea uma, e leai se mea e faigata i le Atua. Ia atonu foi ma nisi o mafatia i faanoanoaga ona o nisi ua valaauina e le Atua, tatou tatalo e faamafanafana ia i latou. Ia, e tatou maua ai pea le loto tetele, auā o le tatou Atua e pule i mea uma. Ia, o manaoga lava ia e avatu, ia aemaise foi o au fanau o lo o taase mai atunuu mamao. Ia, e Alaska, toatele talosia i latou i atunuu o i ai, ia maua pea i latou le ola filemu, a ia mausali o latou loto Amen. O le Atua. Ia o manaoga na lenei lou matua faamolemole. Faamolemole a, o ai foi a lea le uso lea e te salanoa mai? O Lonise. Lonise! Ia faamagalo mai, ia toeitiiti a maua. Nise leaga ua fai sina leva, a o le leo e matuai masani ai matou. Oma tele Lonise. Ioe, talofa e. Ia Lonise, na faatoa uma nei lava ona ou faitauina fuaiupu na mai le Luka i le mea o le nofo sauni, ae pei o lau o lau tatalo lea na e valaau mai ai le Atua. E tamā, matou te sii atu Lonise ma lana lisi i lenei afiafi, ua i ou luma tamā. Ua matou faalogo le Atua i au afioga i lenei afiafi, e faananau aila i lau afio le Atua e. E te, e te nofo i le lio le Atua e, e leai se isi e mafai ona nofo ai le Atua. E te pai atu, e te pai ane, e te fai vavega le Atua e. Le Atua matou te tatalo i tagata matutua pei o le valaau mai le Atua e. E o mafatia i faanoanoaga, faamafanafana atu le Atua e. Fanau uma i nuu mamao o lo o i ai le Atua e, e te asiasi atu. Si ana fanau iti, ia savavali oka se matautia o le naunau, ia savavali ma matatau i le Atua soifua. Tamā, ua e faafofoga ua matou avatu auiliili e lau afio lou agaga tamā, ia e pai atu i so o se vaega na valaau mai ai o ia Lonise le Atua. Ua uma ona e faalogo i lana tatalo i le ua e faafofoga i le aiga, a o lea ua aumai e faalauaitele. Faafetai mo le faatuatua, faafetai mo le tausinio, faafetai mo le faamoemoe ola le Atua e. Faafetai foi le Atua e mo le ola o lo o maua ai ia ma saga maua ai ia le Atua i nei taimi faigata le Atua e. A o la matou tatalo faaatoatoaina e lau afio ia vaai Lonise, ia faalogo Lonise i tali mai o mea nei e valaau mai ai, ona o au afioga le Atua le matou te tatalo atu ai. Ia nofo sauni, a o se tinā nofo sauni, o se tinā o lo o tutu lana lamepa, ia faapea foi le Atua e i matou uma, siosiomia ai uma e o lo o valaau mai le Atua e, sii atu ma lo matou agaga le Atua, o lenei polokalame tatalo mo oe, tatalo mo latou, tatalo mo so o se tasi, le Atua o le auga o mea uma o lau afio pai atu, pai ane, pai ifo le Atua, faatulai, o a vavega, o a mea uma o lo o vaaia ma tilotilo ma fia vaai i ai, le Atua ia faapea ona e faailoa le Atua ia te ia, e matautia le Atua o lo o talitonu i ai. Pai atu, pai ane, pai ifo, faafilemuina lona loto le Atua. Si ana fanau i nuu mamao le Atua, umia mai, uu ifo i ou aao le Atua e. Faigata ma le lalolagi i lau soe sa ua i ai, tulou le Atua e. Ae matou te tatalo o lau afio lo matou faamoemoe, ia ola ai o matou tagata i le suafa o Keriso ua valaau atu ai. Amene ma amene. Amene. Ia, faafetai Lonise, e le toe galo ma pau lou suafa o lea ua toe ola. Ola ola mai. Tai lava ioe ua leva ona tatou le toe mafuta. E pisi lava. Ia ma le maua atu ai se avanoa. Aleluia. Soifua ia ma ia manuia tele oe. Mamalu pea ona ao i luga o outou faletua o e o lo o saunia pea tatou galuega paia. Tai lava. Maua ai pea le alofa o le Atua, foi atu i aiga. Ia, mausali pea le alofa o le Atua, maua se malologa filemu i lenei po. Ia, o le faaga na e avatu faasoifua ia. Ia, soifua ia Lonise. Over to Tuloto. Malo le soifua. Malo Nise. A e tatalo. Ala e. Oi. Ia, 377 1593, afai na e faatali se tulou, ia toe valaau mai o lenei e toatolu matou, matou te taufaoina lau valaau mai. Amen. Ia, ae amata lau tatalo a sau, a toe valaau mai, Loto. Ia, ou te Fia tatalo mo le Malo Niu Sila. Yeah, awesome. Foi ia alii ma tamaitai leoleo o lo o Yeah, leoleo le hallelujah. Amen. Ui o lau mai se upu, o le nofo le mea lilo i ai le sisi ese, e maua ia le paolo le ona le malosi malava, o se faapea atu o lo maluia ma lo olo, o lo Atua o se faatuatua ia te ia, aua o ia na te laveina oe mai lei e le faimanu, ma le faamai o ti ai. E ufiufi ifo ia ia te oe o nā paau, e sulufai ifo i lalo o nā paau, e faia lona faamaoni ma au talipuli ma mea e puipui ai oe. E te le fefe le mea matautia i le pō, o le ufanafana i lele i le ao, o le faamai fealuai i le pogisa, ma le mala e fano ai le aotea. E paʻu se toafe i ou tafatafa, ae le taitai ane ia te oe. Na ona vaai ai ou mata, e te iloa atu foi le tau e aoleaga. Ia le suafa manumalo i Iesu Keriso e siitia atu ai alii ma tamaitai leoleo o lo o leoina lenei Malo o Niu Sila. Faafetai le latou galuega, faafetai le latou fesoasoani o lo o fesoasoani ai i totonu o aiga e le gata i lea o tinā foi e sauaina e tamā, e le gata foi i lea o fanau. Matou te faamanuia atu ai i latou galuega fai, e le faigofie le latou galuega, ae o oe e faigofie ai mea uma tamā, puipui malutia lo latou ulufafo ma lo latou ulufale. Ia e tuuina atu ai foi na ona faamataala foi latou i totonu o latou galuega, foai le poto ma le atamai le aoaoina o fanau i lo matou Atua, aua o le faiaoga muamua o matua, e ae lona lua ai ia faiaoga, viia lava le Atua, ia faaneeneina lou suafa, ia tuuina atu ai foi le susuga ia Sau ma le faletua ma le nofo a alo, faamanuia ia te ia, avea ia se maaola faaleagaga i totonu o le galuega a le Atua, matou vaaia o se tamalii tele lenei lenei auauna ia faamanuia ia te ia, manuia lona fafo, manuia le sau, manuia lana ato, manuia lana fanau, i suafa Iesu. Amene. Well done, come on, Loto. Ia. Saga ku atu i a. Ia, Le ua i ai le valaau. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau, ok, saunoa mai. Uso. Hello. Ia. Hello, talofa o le au lea. Leai, o Solomoga. Ui. Solomona. Talofa Solomona. Solomona, Solomona le tupu. Ia. Ia, ua ou valaau atu i kou faletua e faamolemole ma se tatalo mo au o lou vae ua leva ona faiga, ua leva ona tiga, pe iloa po o se gugu po o le a le mea lea e maua ai. Ia. Ia, mo si ou uso foi lea na sii mai mai Samoa la i tai i lana fanau i Nuusuoa maua i mai o le tino. Ia, si ou brother in law foi la e nofo i uta i Gerson sa ou asiasi atu nei i le aoauli sa ou alu fofo lona lima ma lona ulu ma lona tua. O lo o maua ai foi e le mai o le tino faamolemole o kou faletua, o lau valaau atu lea i le afiafi. Ia, malo Solomona le Ia. saga, la saga Solomona, pe uma lava e fia fasi Solomona. Aleluia, o le aua ia. Ia viia lava le Atua. Ia, amen. Talofa. Talofa. Viia le Atua. Aleluia. Ia. Fai mai la le Luka e 6 fuaiupu e 25, o le mea lea ou te fai atu ai ia te outou, aua ne i outou popole i o outou ola i mea tou te aai ai, ma mea tou te inu ai, po o outou tino i mea tou te oofu ai. Amene. Fai mai, e lē sili ea le ola i mea e ai ma le tino i le ofu. Ia outou vaavaai i manulele, latou te lē lulu saito pe selesele, pe faaputu i falesaito, ae fāina i latou e lo outou Tama o i le lagi. Fai mai la ia, e lē sili ea la outou, lo outou lelei ia i latou. Amen. Aleluia. Oka oka ai se ia lea tatou te vaai e sao lava le afioga a le Atua. Ia e moi ia, o le vaai i manu, ia a o la e nonofo i fafo. Ia. Ia o tatou, Ia. ia o lenei e nonofo i tonu, na e tou te Maota e totonu o ma latou maota. laoa. Ioe, pulupulu faalelei lou ie, Ioe. lou ie matagofie na faatau le loomatua. Ia, fai mai la, o ai so outou na te mafaia i lona popole, Ia. ona faateleina Ia. le umi o lona olaga i le kupita e tasi. Se a foi se mea tou te popole ai i ofu, ia outou mafaufau i lau talotalo o le vao, pe faapefea ona latou lē galulue, ae latou te milo, latou te lē milo foi. Ae ou te fai atu ia te outou, o Solomona. Ia, o Solomona lea na vili mai, a eo. Ia, lea lava. Ma lona matagofie tele, na le ofu o ia i ia mea. Amen. E pei o se tasi o nā mea. Afai e faapea ona faaofuina e le Atua o le vao o le fanua o ola mai nei i le aso, ae lafoaina a taeao, e lē sili ea ona faaofuina o outou o e faatuatua itiiti. Amen. E oo lava i e faatuatua itiiti. Tatou te manao ia tetele o tatou faatuatua. A o lea e fai mai le tala Tusi Paia, e fai mai, e lē sili ea ona faaofuina o outou o e faatuatua itiiti. Aleluia. E ese le lelei o le Atua. Amen. O le ofu lea e talanoa i ai le Afioga a le Atua, o le ufiufi ia te oe i mea faigata ma tiga, o i latou ia na e taua mai, Tamā. Aleluia. E ufiufi i ai le Atua matou te tataloina le pai atu o le mana. Aleluia. O lau upu i o latou soifua, matou te tataloina faamolemole Tamā, ia faauuina a matou tatalo e faauu atu ai ia i latou uma na, ina ia aua ne i faia fua lenei galuega e matou te faia, a ia maua ai se viiga o oe lo matou Atua, ina ua malōlōina ou tagata, ina ua avatu le filemu, faatupu foi le poto ma aao malosi, aao mafanafana i lima o lou atalii, o lo o ia alu atu ma fofo i nai ona uso o le Atua. Lo matou tamā faafiafia foi lona loto. Alu atu, tago e pese i ai le pese, e lelei mea uma ua iā Iesu. A faatasi mai ou te filemu, tago e fai ai lotu, fai ai tou faiga viiga. Ai oe, a fai, a fai viiga, e afio ifo le mamalu o le Atua. O ai la se faasagatau mai, pe afai e afio ifo le mamalu o le Atua, pe a tatou pepese ma vivii ia te ia. Faamanuia tele i lou atalii i le Atua, i le suafa manumalo o Iesu Keriso, aemaise o si ona aiga. I le tinā ma le whānau. Amene. I le suafa o Iesu. Amene. Ioe. Ona uso uma lava. Thank you, Lord. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Amene. Amen. Amene. Amen. Malo. Faafetai lava ia te outou faletua, ia manuia le afiafi. Tai lava. Ia. Soifua ia ma ia manuia. Soifua ia. Aleluia. Faasoifua. Faasoifua. Viia le Atua, viia le Atua. Faamalo lava, faamalo le onosai. Malo tulou lava i i ai ni a matou sasi ia o matou te malu lava iā outou. A o lenei taimi, o, o, o lea i ai le avanoa, ah, o lea i ai le avanoa o le, o le, o le tatalo, o le tatalo mulimuli lea ua faasino mai le lima o le pule. Ia o matou te vaaia loa le lima o le pule. Ae o le tatalo lenei, mo e uma o lo o faavaivai. A, e uma o lo o faanounou ona o le faavaivai, faanounou le loto, faanounou le, le moemitiga, faanounou i mea uma. Fai mai, fai mai sa i ai le fafine ua ia te ia le agaga e vaivai ai i ona tausaga ua 18. E 18 tausaga o, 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 o i ai lea tinā, ua faanounou lava ia, e lē mafai lava ona tusao i luga. Ua silafia o ia Iesu, ona valaau atu lea o Iesu ia te ia, Funa e, ua tatalaina lou vaivai. Wow! Lou vaivai, ua faaee atu e ia ona aao ia te ia, ona faasaoloaina lea o ia. Ua, tau, ua tautala mai ai, mai ai lea o le pule i le sunako ua vaai mai, ua vivii atu o ia i le Atua. O lena e te maua lena i le Luka e, Luka 13. Tamā matou te faafetaia lou alofa ma lou agalelei, faafetai faamalosi, faafetai faalototoa mai ia matou, faafetai mo au afioga. Ana le au i au, au afioga, o fea matou te o i ai. Tamā, o ai lava o maua i le loto vaivai, o ai o vaivai i le seleni, o ai o lo o saili se galuega, o ai o lo o faigata whanau, O ai o lo o loulouā totonu o le aiga. O ai o lo o a uma lava te. O nei mea uma e matou te pūnonou, matou te lē savavali. Sao ai le Atua e, alofagia le Atua e. Auina atu lou agaga le Atua e pei o Iesu le maai o lana vaai le Atua, tasi lava le vaai faatulai ua e tula oi tamā faafetai faatusaoina i latou nai o latou loto le Atua faamafanafana faafiafiaina le Atua faamalosi i latou o au afioga o lotu i aiga le Atua o ekalesia i Aso Sa aua ne i le iloa o matou tagata i totonu o sauniga a lotu ia i ai talanoaga ma isi le Atua tufa atu tufa ane tufa ifo le lelei o lau afio o mea na e faia e malosi ai le isi tagata le Atua e tai mo au auauna le Atua e auauna i so o se pule laa o lo o tulai ai. Faafetai mo galuega asiasi atu i maota gasegase le Atua, le fauina o le Malo le Atua, le sailiina o lau tofa, auā le faaauupegaina le Atua e, o lau autau auā e le o toe faigofie. Aso Tamā, o la matou tatalo lea ma le matou talitonu le Atua, e te nofo i totonu o le lolo, e te faatusaoina i matou le Atua e, o le mana le malosi ma vavega uma le Atua. O fea matou te o i ai? O lau afio lava. Viia lau afio le Atua. Faafetai ua matou oo mai i lenei taimi o le faaiuga o la matou polokalame. Ia mamana ma ia mamalu le alu atu le Atua e, o lo matou faatuatua ma le naunau ia te oe ona o Keriso. Amene. Faafetai Sau. Ia, Samoa e, o lea ua oo mai le faaiuga o le polokalame, oka so matou fiafia, o le olioli o le Alii, o le malosi lea matou te maua. Faafetai tapuai, faafetai foi tatalo mai, ia tatou taufa'i maua le malosi Samoa e, ia manuia tele lou alo atu i le Sapati o i luma. O Salome Mitchell Moe lenei. Aleluia. Le Atua ia faaauauina pea le mana o lau faauuga le Atua ma le faamalologa ia i latou uma o e na valaau mai. Yes. Ia faafetai foi i lau faauuga mana i lenei afiafi e ala i lou suafa Iesu Keriso. Ia o talosaga pule tiu atoa se iuli pule tiu atoa tofa ia soifua Samoa. Loto, loto. Tuloto Mataiva, Misi Pati Tofa, Soifua Samoa. Soifua ia Samoa. Amene. Yes. Le viiga i le Atua i le mea aupito uma. Thank you so much. Ia iofa. Thank you. Le Alii e le Atua e, le fai mea e. te pese ma faafetai i lou alofa ua e manatu mai ai. Ma'i o le tupu sa ou pologa ai, lou suafa Iesu ou malolo ai. Lo'u atu ai o te pese ma faafetai i lou alofa ua e manatu mai ai. O ma'i o le tupu sa ou pologa ai, lou suafa Iesu ou malolo ai. Ko lo'u Atua o le Atua fai vavega, e malolo ai e ua mafatia i avega. Pe a valaau ma le faatuatua i lou suafa, o lo'u Atua o le Atua fai vavega. Mea uma e faigata i manatu o le tagata, e faigofie pe a faatuatua i lou suafa. O le tuuina atu o mea uma ou te popole ai, o lou Atua ua ia alofa ma manatu mai. O mea uma e faigata i manatu o le tagata, e faigofie pe a faatuatua i lou suafa. O le tuuina atu mea uma ou te popole ai, o lou Atua ua ia alofa ma manatu mai. O lou Atua o le Atua fai vavega, e malolo ai e ua mafatia i avega. Pe a valaau ma le faatuatua i lou suafa, o lou Atua o le Atua fai vavega. O lou Atua o le Atua fai vavega, e malolo ai e ua mafatia i avega. Pe a valaau ma le faatuatua i lou suafa, o lou Atua o le Atua fai vavega. O lou Atua o le Atua fai vavega. Au nei o le tagata gasagala. Iesu e, o lou toto te magaloa ai. Ia ola au nei lo'u Alii e, ia e talia mai. Iesu e, o oe o lo'u lafitaga. Ia e faaagaaga au nei o le tagata gasagala. Iesu e, o lou toto te magaloa ai. Ia ola au nei lo'u Alii e, ia e talia mai. Ia ola au nei lo'u Alii e, ia e talia mai. O le siufofoga matagofie o le faipesa le Melissa Ben, ia ma le pese lena Iesu e, o oe o lo'u lafitaga, ia le gata foi lea o le susuga ia Eddie Tui Alapini ma le tatou pese lena, ia faatasi ma le aufaipese a le Rivers of Life, ia ma le pese o le Atua faivavega. Taualuga atu ai le tautua nai tinā, ia ma le tatou polokalame o le Pray for You po o le tatalo mo oe i lenei afiafi. O le polokalame masani ona e faafofoga ai i afiafi o aso Faraile, ia i le tautua o le tinā ia Salome Mitro Moe, le gata foi lea o le tinā ia Talosaga Seiuli Pulitiu Atoa, ia faapena foi Pastor Tuloto, ia ma le tatou polokalame lena. Misi mai lou avanoa i lenei afiafi, ia, o le a maua le isi ou avanoa i le aso Faraile o le vaiaso a sau i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamanuia foi le Atua i nai tinā, ia, aua foi le tatou polokalame e pei ona i ai lenei afiafi. E i ai le manatu sa tele fuafuaga le gata foi lea o polokalame faagasolo a nai tinā o le faaiuga o lenei vaiaso, ia, ae ua tuua lava, ia, aumai le faamuamua, ia, mo i tatou aua le tatou mafutaga, ia, le gata foi lea o le tatou polokalame e pei ona e faatalitali i ai i le ta o le 8 i afiafi o aso Faraile o vaiaso taitasi. Ia, manatu foi ua i ai le faamalologa a le Atua ia te oe, latou uma na valaau mai, o latou uma sa aumaia o latou manaoga, ia, i luga o le tatou polokalame, aemaise luga o le tatou YouTube channel ma le tatou Facebook page. Ia agalelei le Atua mo outou uma lava. O lena le faanaunautaiga, ia maua le ola, ia maua le malosi, ia maua foi lana faamalologa e ufitia ai tatou uma, a o tatou i ai i le tatou savaliga faigata i lenei olaga le tumau ua tatou i ai. Ia, o le a toe foi ma le tatou polokalame lena i le aso Faraile o le vaiaso a sau. Ia, alofa foi mo ne tatou o ma nei tatou paaga pei ona maua mai le tatou tautua i lenei foi vaega o le afiafi ina ua toe 10 minute ona tā lea o le 10. Amuia manu felelei e pepese fiafia i aso uma. A o ita nei e alu matauto ai o uma faufaunga. Lupe o le vao se i lele mai a e te alu ma le tali. Momoli lau tusi e te moli mauina lo'u nofo ma le tangi. te molimauina lo'u nofo ma le tagi. Le maua sau moe talu le manatu suga ia te oe. E te fao malo i o'u mafaufauga ua tasi lava oe. Malingilingi le mu o ou loimata ma le faanoanoa. Ua lava ia lea e fai matali mo au i le faanoanoa. Ua lava ia lea e fai matali mo au i le faanoanoa. Felele ai solo le se ae la matia o si ona ola. E pei o le aso aua motu lilo atu a le toe vaia. Ai ona o si ou faatauva ua mafua ai. Ona veo e tu i numamao ta te valavala. Ona veo e tu i numamao ta te valavala. Ta fia fai aoni a pau e lele atu ai le toasau. O te saili lau pele ua avea i le atu laulau. Mai mau o fuafuaga sa faia ua le taulau. O loa i ganatu ia lo'u fatu tofa oe lou au. O loa i ganatu ia lo'u fatu tofa oe lou au. Nai faafiafiaga mo tatou i lenei afiafi ina ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 10, ia ma o le taualuga ai foi lena o le tatou polokalame. Faafetai ia Amelia Mikaele, faafetai le faatasi mai, Rita Togiatama, Christina Tanuvasa, manuia malologa o lenei po. Ia, le gata foi lea ona ia tatou o ma nai paaga Cecilia Tuigamala, Penise Taavili, alofa atu Penise, faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi, ia ma i latou uma lava pei ona maua mai le tatou polokalame. Agalelei le Atua i malologa o lenei po, agalelei foi le Atua i feau ma galuega o le aso a taeao. Feiloai ai lea o tatou i le aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sausifunua seuseu faasoifua ia. E pei o le aso aua motu lilo atu a le toe vaia. Ai ona o si ou faatauva ua mafua ai. Ona veo e tu i numamao ta te valavala. Ona veo e tu. Afaeao ni apau e lele atu ai le tuasau. O te saili lau pele ua avea i le atu laulau. Mai mau o fuafuaga sa faia ua le tau lau. O loa i ngana tu ia lo u fatu tofa oe.